Berkata Imam Al-Ghazali radhiyallahu an di dalam Syarah Minhajul Abidin, kemudian, maka ketahui olehmu bahwasanya aku bicarakan akan barang yang menyegerakan Allah Subhanahu wa Taala akan hamba apabila mengerjakan taat akan Dia dan mengelazimkan berkhidmah kepada-Nya dan menjalankan ia akan umurnya kepada jalan ini, maka aku dapat akan dia atas jumlah 40 karamat dan persalinan 20 daripadanya di dalam dunia, 20 di dalam akhirat. Lalu tingkat meuteumé keulebihan atau istilah geutanyoe kheun meurumpok keuramat bagi sidroe-droe ureuëng adalah penyebab jih atra likot. Nyang peurtama, tentu leubeh hana lé meusigoe pih sifeuet keukurangan di dalam akidah. Adakala keukurangan dalam akidah hana lé teuntang hai menentukan perbedaan Allah Taala dengan segala alam, dan juga antara hal-hal yang menentukan kesempurnaan yang peunoh na pada Allah dan sifeuet keukurangan nyang hana pada Allah. Dengan kata laén, ubena sifeuet-sifeuet nyang untuk menunjukkan kesamaan alam dengan Allah ka beureuséh mandum, hana sapeue na lé untuk na bak geutanyoe. Ureuëng nyang ka troh bak tingkat makam nyan paling minimal tingkat peurtama ka geutamong, peulom tingkat meunengah dan tingkat ateueh, keu ureuëng nyoe lahé-lah samarah jih 40 macam. Artinya, nyoe samarah 40 macam nyoe adalah kon barang nyang meurupakan usaha untuk 40 nyoe, tetapi 40 nyoe adalah hasil daripada usaha likot. Kalau demikian, keuneuk mita keuramat jih keu dasar, nyoe keu adalah lanjutan. Meunyoe dasar jih ka na bak sidroe ureuëng nyang lagée na tuléh Teungku likot sampai akhir, bahkan titik akhir jih, yaitu ka troh bak tingkat makam musyahadah, itu sudah makam yang paling tertinggi, sehingga dalam makam musyahadah yang ka troh bak tingkat makam tinggi itu, dengan catatan, yaitu bék na hulul dan bék na ittihad. Apabila dalam makam musyahadah, tapi mantong hulul dan mantong ittihad, maka dengan sendirinya, gohlomlah dianggap makam manusia itu dengan makam musyahadah. Pakon keu jeuet hana peureulée lom, hana geukira musyahadah, meunyoe kareuna na hulul dan na ittihad? Nyang peurtama, geutanyoe adalah taimani Allah Taala nyang bahwa saboh zat nyang wajéb na, dan taimani pula alam meurupakan saboh beunda nyang jeuet na jeuet hana. Singkat daripada jih, tayakini Allah Taala nyang meurupakan wajéb na, artinya pada Allah Taala hana sifeuet hana, tetapi selalu Allah Taala wujud dengan zat, dan yakin pula nyang bahwa nyang kon Allah alam itu adalah wujud bil ijad. Apabila wujud bil ijad adalah dan Allah wujud lidzat, maka sama dengan dijih adalah na alam sesudah geutanyoe akui na Allah. Pakon keu jeuet sesudah taakui na Allah meubaru memang na alam? Karena alam adalah wujud bil ijad. Apabila alam nyang wujud jih bil ijad, maka dengan sendiri jih adalah payah beuna jih maujid, beuna nyang peujeuet. Apabila Allah sebagai mujid juga memerlukan kepada ijad. Allah sebagai zat yang mujid, tetapi hana neuijad, maka akan hana lahé-lah maujud. Zat Allah, zat nyang na buet, tetapi hana neupeubuet, karena kon wajéb peubuet dari Tuhan, maka tidak akan terjadi buet. Bi seunang adalah Allah bi. Bi leubeh Allah bi. Han neubi seunang, hana leumah seunang. Han neubi leubeh, hana troh leubeh. Kalau demikian, peue atra nyang na bak geutanyoe peue nyang ka maujud adalah mujid jih Allah. Apabila Allah sebagai mujid dan kemudian Allah adalah na sifeuet dengan ijad. Ka dua. Kemudian adalah kenapa memang mujid jih harus na dan harus juga sebagai adalah Allah. Dikarenakan karena mujid nyang sanggob ijad adalah saboh zat nyang bak zat nyan harôh na sifeuet kamal. Meunyoe sidroe zat nyang bak zat nyan hana sifeuet kamal, maka sama deungon zat nyan hana jeuet geuijad dan gobnyan han jeuet keu mujid. Pakon keu jeuet meunyoe zat nyang hana kamal han ék geuijad dan gobnyan kon nama mujid? Kareuna bak droe gobnyan adalah hana sifeuet kamal. Apabila bak sidroe ureuëng hana sifeuet kamal untuk geuneuijad ureuëng laén, droeneuh nyan pula memerlukan kepada mujid di ateueh jih teuk. Nyoe nyang ka geutanyoe meurunoe bak lazim dua tasalsul. Meunyoe lagée nyoe, gobnyan pih jeuet keu mujid, tapi pula di satu sisi dia sebagai mujid, tetapi di laén pihak dia adalah sebagai adalah makhluk. Sigoe jeuet keu ureuëng peujeuet dan sigoe teuk droeneuh nyan adalah beunda nyang ka jeuet. Meunyoe meumandang Allah nyang peugét alam, teutapi Allah na nyang peujeuet laén, Allah nyan sigoe takheun nyang peugét Allah, alam, dan sigoe teuk takheun adalah Allah nyan geupeugét lé ureuëng di ateueh jih. Maka meunyoe meunan adalah hana mungken lagée nyoe pakon, kareuna bak droeneuh nyoe hana meusifeuet deungon sifeuet kamal. Apabila bak Allah Taala na meusifeuet deungon sifeuet kamal, maka barulah Allah Taala nyan sah taisbat zat nyang mujid, nyang peujeuet. Apabila zat Allah Taala adalah saboh zat nyang mujid, sama deungon beunda nyang maujud deungon kareuna neuijad lé Tuhan, nyoe adalah dudoe barô na, pajan na deungon sabab neuijad. Keumudian seusudah Allah neuijad, lalu keumudian Allah Taala kiban beuntuk pajan dan bak soe dan peue atra nyang neupeugét, itu juga hak Allah Taala. Berhubung kareuna nyan, maka Allah ateueh nama Allah zat nyang kamal dan Allah ateueh nama Allah zat nyang cukup sempurna, bak watée nyan kheueh hana sapeue na lom beunda kureueng nyang rab-rab hi ngon taneuk sama ngon beunda ngon tak sempurna. Toh beunda kureueng alam. Allah ateueh nama Allah na. Nyang kon Allah hana. Keumudian, ilmu bak Allah Taala na. Sama' bak Allah Taala na. Basar bak Allah Taala na. Demikian pula segala sifeuet nyang laén na bak Tuhan. Lalu keumudian taneuk peugét perbandingan kiban basar, kiban sama', kiban nyang na bak Allah. Kareuna memang sapeue tan laén, maka han jeuet takheun sama Allah lagée ya, sama pulen. Keumudian adalah kaya Tuhan lagée ya, kaya peulaén, dan seterusnya. Meunyoe meunan, bak watée gohlom na peulaén, makna nyang na bak Allah Taala kiban taboh makna. Gohlom na peulaén sapeue. Makna nyang na bak Allah Taala peue-peue nyang na kiban taboh makna. Toh nyang na. Bak Allah Taala neupeugah keu droeneuh, "Yadullah fauqa aidihim." Bak Allah Taala neupeugah lé Tuhan, "Wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram." Neupeugah lé Allah Taala, "A amintum man fis samai." Nyoe adalah kalam tersebut kadim. Muphom kadim? Allah kadim, sifeuet kadim. Bak watée Allah neumeukalam deungon kalam nyang kadim atawa kalam nafsi. "A amintum man fis samai," nyan toh samaun. Toh sama. Sama itu makhluk langét nyan. Bak watée Allah kalam kadim, "A amintum man fis sama," nyan toh sama. Hana dapat teunyok, hana, galau beugöt. Nah, kemudian, "Yadullah fauqa aidihim." Ha, kemudian, kiban teugama bak Allah Taala na jaroe nyang lagée jih na jaroe, jih gohlom na, kiban teugama. Toh him nangku. Aidihim lagée jaroe mereka, nyan toh jaroe ureuëng. Ureuëng gohlom na nangku. Kemudian adalah Allah Taala summastawa alal arasy. Arasy gohlom na nangku. Meunyoe nan makna ayat nyoe kiban. Inilah jitunyok lé makna kalam zati. Kalam nafsi geukheun. Kalam Allah itunyok kepada saboh makna. Kalam teuh, kalam nafsi itunyok kepada saboh makna nangku. Na makna jih. Kemudian makna nyang na kalam nafsi, Allah neupeutreun di Quran. Meunyoe geutanyoe, neupeutreun Taurat, meunyoe nabi awai, neupeutreun Injil, meunyoe nabi laén, semuanya ini dikatakan kitab Allah seutoh peuet, dengan kata laén geukheun nyoe adalah kalam Allah, Quran. Tapi Quran nyoe kon kalam Kon kalam nafsi. Puji Quran kalam lafzi. Kalam lafzi, ka meuhuruf, ka meulafai, ka meuawai, ka meududoe. Kalam cit, tapi geuboh nan kalam lafzi. Kalam lafzi juga itunyok kepada saboh makna. Masalah. Pakon geukheun lafzi? Karena dijih ka meuawai, ka meuhuruf, ka meusuara, ka, ka, ka. Pakon geukheun kalam? Karena bak jih na itunyok kepada saboh makna, nyang makna nyang na di dalam tulisan tersebut mubé keuteut hana beda dengan makna nyang na dalam kalam nyang nafsi. Allah neupeuwajéb seumayang kepada hamba neuh. Alheuh nyan kemudian na kalam lafzi. Peue kalam lafzi? Yaitu aqimis shalah. Allah neupeuwajéb puasa keu hamba. Na dalam kalam lafzi, kutiba alaikumus siyam. Makna dalam kalam kadim, kalam-kalam nafsi Allah wajéb puasa, wajéb seumayang, dengan makna dengan aqimis shalah dan kutiba alaikumus siyam mubé keuteut hana beda. Meungingat hana beda mubé ôk pih makna jih, geukheun teuk atra nyoe kalam. Meumandang keupada na awai dudoe na ujong geukheun lafzi. Geukheun teuk Quran kalam lafzi. Meunyoe meunan, geutanyoe sebagai manusia harôh tasesuaikan makna kalam lafzi beusesuai dengan makna kalam nafsi. Bak watée neukheun lé Allah Taala, "A amintum man fis sama," bak watée neukheun langét, Allah Taala di langét, nyan bak watée nyan kalam nafsi Teungku, nyang toh langét Teungku. Nyoe keudeh? Kiban Teungku. Hana Teungku, kalau na pih pun na Teungku. Kalau na langét, ada kheun ialah sumastawa ateueh arah, nyan ateueh arah Teungku. Hana. Nyan adalah dilalah makna kalam nafsi. Antée troh a amintum man fis sama'i tunyok lé kalam lafzi, meusti keudeh. Nyoe ka hana sesuai lé Teungku. Di kalam nafsi jitunyok hana teumpat, di kalam lafzi ka jitunyok nyang jeuet. Nah. Oleh karena demikian, maka adalah hana takwi. Di ureuëng hana takwi, hana payah takwi. Pakon kaya hana payah takwi? Karena adalah barang nyang jitunyok lé kalam lafzi harôh bék berbeda dengan makna nyang jitunyok lé kalam nafsi. Kemudian karena geutanyoe na kira-kira sang-sang na peulaén, maka supaya menghilangkan sang-sang bék jeuet keu ayat mutasyabihat, geutakwi teuk yadun jaroe, takwi kekuasaan. Wajhun muka, geutakwi keu zat. Pakon bék mubham Teungku. Ha, inilah perselisihan salah satu daripada ulama yang melakukan adalah salaf, mereka itu hana takwi, dan ulama khalaf itu juga geutakwi. Kali geutanyoe beuet likot, ban dua-dua, ureuëng nyang takwi dan ureuëng nyang hana takwi, aleuh peugah likot kan? Alus, alus na. Ya. Jadi, pada Allah hana mukatabah, artinya, Allah ni hana gerak dengan dunia, berarti. Benar? Karena waktu ini hana benar. Gimana? Ini kalam ni kan mukatabah, ya, Pak. Allah Taala adalah na meututoe. Ka. Kemudian Allah Taala na deungoe. Peue atra nyang neudeungoe lé Allah Taala? Peue atra nyang neukalon lé Allah Taala? Ho taklok sama' basar? Ho taklok? Bak maujud, droe ka na. Ka deungoe. Ka deungoe. Sabab ante taklok bak maujud, hana bak maujud bahari, bak maujud nyang kadim. Na kan? Kon neudeungoe ka na. Ho taklok kalam. Kan meunan cit, ho taklok kalam? Wajéb, mustahil, harôh. Nyoe taklok kalam niko. Kalam bijih meuikat ngon ilmu. Neuteupeue lé Allah Taala droeneuh na. Neuteupeue. Asai ka neuteupeue na, sama dengan na neupeugah na. Meunyoe ka neuteupeue hana, na neupeugah hana niko. Neuteupeue droeneuh na di Tuhan? Neuteupeue. Na neupeugah? Na. Innani anallah la ilaha illa ana. Ka peugah niko. Neuteupeue droeneuh hana neu? Neuteupeue. Na neupeugah lam yalid. Nyoe kheueh nyang lôn peugah niko. Jadi, meunyoe kira-kira jih bak watée nyan gohlom, artinya lé Allah Taala neupeugah akan nyoe, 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 nyoe. Meunyoe nyoe, meunyoe nyoe, neudeungoe, neukalon, eu. Kemudian makna nyan gohlom na sapeue pih, maka sama dengan hana hulul, hana teupeh Allah ngon him. Ya, karena him gohlom na nangko. Hana hum lom nangko. Wa huwa ma'akum, kan gohlom na kum nangko. Gohlom na kum, na teupeh ngon huwa ma'akum. Anté ka na kum, nyoe ka na geutanyoe ka na kum nangko. Teupeh teuma. Hana geucok. Ya. Jadi, meunyoe nyan paham wahdatul wujud, nah, anté teuh wa huwa ma'akum, yoh gohlom kira-kira hana kum, hana hulul Allah, anté ka na kum ka teupeh. Nyoe keuh nyang geutuléh Teungku likot bunoe syuhud hana hulul, hana ittihad nangko. Ya. Ngon peue teupeh nangko? Tatanyong, yoh gohlom na neupeugét alam lé Tuhan sapeue pih gohlom neupeudeuh seucara keuyakinan geutanyoe na teupeh Allah ngon alam. Ngon peue teupeh meuna gohlom? Teuma anté ka na alam, nyoe ka kheun teumasok wa zahiru teuma nangko. Di jih adalah huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Yoh wal batinu, Allah Taala na kira-kira hana teupeh ngon arah. Watée Allah Taala dalam batin hana teupeh ngon ureuëng. Watée Allah Taala dalam batin hana horot tuha rot wie rot uneuen jihat kiri kanan nangko. Anté ka na wa zahiru, ureuëng ka na, wie uneuen ka na, arah ka na, item teupeh. Meunyoe item teupeh geutanyoe meuiman mantong wal batinu, wa zahiru mukhalafah hana lé ngon wal batinu. Nyoe saban lé tamaku Allah hana phon, tapi Allah na teuneulheueh. Wa dua rugoe nangko. Pakri cit, Allah Taala hana peurmulaan, karena makna jih hana gadôh Adam bagi wujud, dan Allah Taala juga hana peuhabisan, hana iteumé lé Adam bak ujong wujud. Nyan baru sesuai Allah wa huwa zahiru. Jadi makna wa huwa zahiru wal batin kon dalam yakin teuh na, dalam keunyataan na nangko. Tayakin Allah na, anté troh luwa juga na. Tayakin yoh watée teusat Allah hana seurupa, anté lheueh na alam saja seurupa nangko. Ya. Ka item tu nangko. Nyang keuban nangko. Ya. Ka troh bak tingkat nyoe, kira-kira keyakinan dan pemahaman, nyoe adalah ka seb, ka seb, ka seb, makna seb, ét dub nan ka maksimal. Sempurna? Jarak that watée nangko. Ét dub nan ka itamong dalam kategori jeuet. Kemudian jiék, jiék, jiék tingkat-tingkat jih ureuëng ka troh bak tingkat nyoe, maka keu ureuëng nyang ka ék memang memiliki atra nyoe tingkat menengah, tingkat ateueh, neujok lé Allah Taala keu ureuëng nyan 40 boh keulebihan. Nyoe hana payah mita lé nangko. Sama dengan pakri cit, inilah lôn pusakai kepada hamba lôn, lôn jok keu ureuëng nyoe. Makna pusaka hana payah mita nangko kah? Na payah surat bloe baru jeuet keu pusaka nangko? Na payah jok? Meuninggai ayah, masa boh itu jok nyan. Itulah aurasah nangko. Nyang penting mantong tanyoe bék paké ngon ayah teuh nangko. Artinya, bék laén ayah kon ayah. Dan bék poh keu meunan nangko. Ureuëng poh ayah ka hana deungoe pusaka cit, dan bék laén agama nangko. Nyan ka syarat nangko. Agama saboh, ayah kon tapoh, enteuk seutôt nasab, DNA nyoe aneuk geutanyoe nangko. Aurasah nangko. Cuman karena hadih nyang menyangkut waréh nyan, waréh adalah hissi, anté toh meusangkut waréh maknawi, nyan cit nyoe. Geutanyoe, nyoe jalur nyang neuyue lé Allah Taala, nyoe. Dan kemudian segala sesuatu na putôh hubungan ngon Allah, hana. Aurasah teuma keudroe nyoe. Ya, baik dipikir nyoe, pakri ék na seb le that peue bak gobnyan nangko. Ka lagée meuninggai sidroe toke rayeuk na aneuk, pakri nyang ibloe sigoe seb. Uroe nyoe meuninggai singoh seb le, pane na payah bloe nangko. Jok Tuhan nangko. Na meuri geuhan bak mita nangko. Wah. Mam ye tanyoe meuninggai cit ureuëng cit teuh, ha, sapeue na pih. Ya. Itu hana aurasah. Padina geutawaris. Padina, padina peninggalan. Padina teurimong maséng-maséng. Padina bahagian nangko. Kon na nangko. Ya. Mak meuteumé geutawaris. Meunyoe na aneuk geucok seupeulhée, geucok seupeunam. Meunyoe hana aneuk geucok seupeulhée. Pakon tunan, ka geuh nyang geujok Tuhan nangko. Meunyoe tapeulhée beucok seupeulhée, jih bék na aneuk, bék na aneuk ataupun droe bék na cucoe nyan, cok droe seupeunam, cok seupeulhée. Maka na nyang jok cucoe tanah jih, pakon geujok, kana neujok nyoe seupeunam, neubi teuh aneuk ureuëng meuninggai laén nangko. Meunyoe neujok geutanyoe seupeulhée, hana aneuk ureuëng meuninggai nangko. Kalau keu nyan ni, tanda geuneujok keu geutanyoe kira-kira harta pakri, bék rhot keu gob, neubi aneuk. Meunyoe tanda harta nyan hana geuneujok keu aneuk geutanyoe, hana aneuk rhot keu Baitul Mal nangko. Peue nyang tajak lhop-lhop lé tanyoe ngon Allah Taala nangko. Ya. Ini bak harta atau dapat akan dia, akan dibilang satu. Nyan ni, peugah nyang lahé bak gob. Beuna? Aku dapat akan dia atas jumlah 40. Dan aku dapat akan dia. Ha, maka aku dapat akan dia atas jumlah 40. Jadi, 40 bukan nyang geupeugah lahé bak. Kan geuteumé keulebihan-keulebihan bak ureuëng nyoe meunurot Teungku 40 boh nyang teumé. Nyang droe buet? Ha, duduk Teungku. Nya, di Teungku ni hikayah mantong Teungku. Teungku sebagai penyelidik, jak seutôt ureuëng-ureuëng nyang ka makam nyoe, duek, meuteumé 40 boh keulebihan bak ureuëng nyoe Teungku. Neuteumé Teungku 40. Pakon keu nyan teumé? Karena nyan nyang peudeuh lé Tuhan. Ha. Ya, bèk, maka aku dapat akan dia atas jumlah 40 keramat. Ha. Nyan di Tuhan han dan rejok droe geuteumé 40. Han peugah droe. Peugah ureuëng laén Teungku. Man meunyoe ureuëng laén bisa boh ngon derajat bak Teungku nyan, takheun tanyoe nyan bak droe pih na Teungku. Ha, tapi bèk hana peugah droe ni. Nyoe makam adab Teungku nyan. Ha. Ha, sudah. Jadi adalah kelebihan dan persalinan Teungku. Yang pertama, 40 keramatan dan persalinan Teungku. Nya persalinan ka lagèe jar banan salin dara barô ngon linto barô Teungku. Na bloe? Hana. Cuma tinggai peusok kan. Alèh tabloe incin hana peue pih. Bloe hana payah, sôk hana payah Teungku ya. Imat jaroe lé ureuëng laén peusok incin. Itulah persalinan Teungku. Nyoe hana payah bloe Teungku. Hana payah sôk pih. Neupeusok lé Tuhan makna jih Teungku. Ya. Cuma adalah 40 kelebihan nyang neukeubah lé Allah Taala keu ureuëng nyoe hana neujok sigoe. Hinoe neujok ladôm, dan uroe nyang keudua adalah neujok ladôm. Neutuléh lé Teungku di sinoe adalah 20 daripadanya dalam dunia dan 20 dalamnya dalam akhirat. Nyoe ka sadub panjang ngon hareuga Teungku. Ya, meunyoe hareuga 10 juta, limong jok jinoe, limong jok singoh teuka jadeh turan Teungku. Ha, jadi sama dengan jih beutayakin mantong, peue atra nyang ka neujok di Allah Taala keu geutanyoe jinoe, nyan kon yum Teungku. Peue jih? Tanda jadi. Mata kalau ladôm le that tanda jadi, tanda yum sép jai Teungku. Ha, ilôn bèk ôk sagai tanda jadi, teuntèe yum nit. Ya, nyan man. Ka meuri di taeu Teungku. Nyang ka neujok tanda jadi bak ureuëng jroh-jroh sép jai tanda jadi. Ka meutamon bak ureuëng nyang tanda jadi tu. Jadi yum sép le Teungku. Ha, maka dunang jok tanda jadi, geulam nam bèk ôk pih. Ha, tanda jadi bak geutanyoe si nyan sagai nyang na bèk ôk Teungku. Ha, dah kali laju mungkin meunyoe na hareuga nyoe kuat nyoe meunyoe na bèk ôk Teungku. Ha, kan ka beda Teungku. Kalon ureuëng peudakwah dalam kecamatan, ya kalon u luwa provinsi, kalon laén tajok tanda jadi Teungku. Meunyoe hinoe ngon Honda geujak, asai kasih keumeunyeue ke? Meunyoe taundang Ustaz Saman? Kan beutôi keu engkau pesawat Teungku. Ha, ini. Memang engkau pesawat hinan bak tajok meunan, oh, bebas sedekah tajok keu engkau pesawat, teuh keu nyan Teungku. Ha, nyoe meunan cit. Takalon pakai jasa tanda jadi Teungku. Ya, apa-apa nyang ka neupeujadi lé Tuhan Teungku. Maka adapun keramatnya yang dalam dunia yang pertama bahwasanya adalah menyebut Allah Taala akan dia dan memuji ia atasnya, dan semulia-mulia bagi hamba itu keadaan Tuhan sekalian alam itu menyebut dia dan di dalam memuji dia. Di antara kelebihan-kelebihan adalah lé Allah Taala neuagong-agong nama tersebut. Kon neuagong ureuëng. Hana neuagong lé Allah Taala adalah zat, tetapi neuagong lé Allah Taala zat nyang ka meusifat, nyang neuagong sifeuet. Ya. Pakon keu meunan? Meunyoe taneuk mita keuagongan nyang na bak Allah Taala adalah mitalah sifeuet nyang sifeuet nyan terpuji. Ha. Kiban cit, apabila sifeuet nyan hana lom na bak geutanyoe, sifeuet terpuji hana. Balek. Meunyoe sifeuet nyan nyang hana gét gohlom na bak ureuëng, sifeuet ceulaan gohlom na Teungku. Pakon neucab lé Allah Taala, "Tabbat yada Abi Lahab," Teungku. Pakon neucab Teungku? Apakah memang semata-mata memang Abi Lahab atau Nabi Lahab neucab lé Allah Taala? Na nyang payah cap. Payah rot lagée nyan. Pakon? Karena adalah sifat nyang na bak Abu Lahab harus geucab dengan tabba. Ya, walaupun ureuëng Aceh kheun tabba nyang keu doa peuteutap, tab kon Teungku. Ya, beutôi kadang geukheun keudeh. Doa peuteutap, teubiet darah kon Teungku. Tapi ipatéh Teungku. Ha. Ipatéh Teungku. Adak ipatéh pih kon jih Teungku. Ha. Ya. Yang pertama adalah lé Allah Taala neubri kelebihan kepada ureuëng nyan adalah nyang phon menyebut Allah Taala akan dia, di samping neupeugah adalah neupuji. Kon peugah-peugah nan mantong. Alheuh nyan peucit adalah sebutan, tetapi bentuk sebutan adalah mengandung pujian. Dan kira-kira jih neupeugét lagée nyan lé Allah Taala, nyan salah satu daripada kelebihan nyang ka neujok. Dan semulia-mulia maka adalah hamba itu, keadaan Tuhan sekalian alam ini menyebut dia di dalam, menyebut ia dan dalam memuji dia. Yarfa'illahul ladzina amanu walladzina utul ilma, kan darajat nyan. Ha, kemudian innama yakhsyallaha min ibadihi, itu sebut-sebutan nyan. Ya. Nyoe nan, sebutannya menurut aku. Menurut geutanyoe neusebut, ada kala polos, ada kala neupeuikat. Makna neupeuikat adalah neupeuikot sebutan nama droeneuh ngon nama ureuëng laén nangko. Peue makna nama droe ngon nama ureuëng laén? Andai lheueh nama Allah meusebut nama Rasulullah. Andai lheueh menyebut nama Allah, menyebut nama Muhammad. Ha. Itu satu kemuliaan sigoe nangko. Ha. Bak leumui urut phon, urut phon Allah, leumui dua Rasulullah geusebut. Urut phon Allah Taala, urut kedua Muhammad tersebut. Geutanyoe na lam urut, umpama urut keulimong, menunjukkan dengan urut satu leubeh cit geutanyoe nangko. Ha, kemudian disebut ketua, ketua satu ju, berarti ureuëng dekat. Ha, jadi begitulah kira-kira jih sebutan nyang ka neubut lé Allah Taala. Pakon neusebut lé Allah Taala ureuëng nyan neuanggap ureuëng nyang memang neupeugah lé Tuhan jih ureuëng yo keu lôn, dan jih ureuëng lôn jok deurajat lé lôn, kon kareuna pribadi nyang neuangkat lé Allah Taala. Tetapi peue cit kira-kira takalon bak sebutan, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma." Pakon neuangkat? Dua boh penyebab. Di satu sisi karena na iman bak ureuëng nyan, di lain pihak karena na ilmu bak ureuëng nyan. Meunyoe nan pengangkatan jih adalah karena dua sebab. Kon pengangkatan adalah pribadi individu manusia. Kemudian, "Innama yakhsyallaha min ibadihi," itu al-ulama'u. Hana "Innama yakhsyallaha min ibadihi an-nasu." Tapi na sifat nyang takhsis. Nyoe deungon sebut nyan salah saboh daripada ka meuteumé keuramat. Nyan na teujalok di keuramat nyan ke? Nyang teujalok keu keuramat, teugeutinyok cukok jaroe teuka. Ka macam nyan. Ha, nyan ka saboh keuramat nyan ka. Ha. Jadi sama dengan nama yang tersebut yang diagung-agung dalam Quran, roh ureuëng nyan sidroe nangko. Sudah mendapat keuramat nyan ka. Ha. Dan yang kedua, bahwa mensyukurkan akan dia itu Tuhan Jalla Jalaluh dan membesar ia akan dia, dan jikalau mensyukurkan makhluk yang dhaif ini, yang seumpama, dan membesarkan ia akan dikau, niscaya mulia engkau dengan dia, maka betapa pula dengan Tuhan yang awwalin dan Tuhan yang akhirin. Ha. Dan yang kedua, kelebihan nyang neujok lé Allah di alam fana, yaitu mensyukurkan akan dia itu Tuhan Jalla Jalaluh dan membesarkan ia akan dia, dan jikalau mensyukurkan makhluk yang dhaif ini yang seumpama dan membesarkan ia akan dikau, niscaya mulialah engkau dengan dia. Lalu yang kedua, kelebihan-kelebihan nyang neujok lé Allah Taala kepada ureuëng nyoe, nilai rayeuk neubri lé Allah Taala kepada ureuëng tersebut, dan kemudian adalah nilai yang sempurna di ureuëng nyoe neujok lé Allah Taala. Pakon keu meunan, ketimbang dengan sidroe teuk hamba neuh hana neujok lagée nyan. Ureuëng nyoe sama-sama lapée, geutanyoe makhluk manusia nyang dhaifa, ureuëng jih manusia nyang dhaifa. Tapi pakon sama-sama dhaif, tapi bak ujong ureuëng nyoe ka teuhoreumat, ureuëng nyoe ka rayeuk nangko. Adak beurangkadup that pih kon insan cit. Meunyoe insan, khuliqal insanu dhaifa. Soe ureuëng? Nyoe insan, nyoe, tapi dhaifa. Kemudian manusia, di nama manusia pakri, bodoh. La ta'lamuna syai'a. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamu. Nyoe nan dalam kalimat kum nyan barangkasoe la ta'lamu. Tetapi meuteumé teuleubeh. Jih pakon leubeh, gobnyan manusia pakon jih bodoh, pakon gobnyan na di mana. Kemudian ureuëng jih pakon pulen, pakon geutanyoe memang hana sapeue na leumoh. Maka dengan meuteumé perbedaan leubeh, itu sama dengan sudah mensyukuri. Sudah lé Allah Taala neujok satu kelebihan. Sama-sama manusia leubeh, tapi gobnyan adalah sama-sama manusia miskin, tapi gobnyan dalam nilai kon ureuëng miskin. Sama-sama nilai manusia ureuëng bodoh, dalam nilai ureuëng lapée, ureuëng umum, gobnyan kon ureuëng bodoh. Ini satu kelebihan. Meunyoe meunan adalah bék seunang até kareuna ka nilai geutanyoe ureuëng leubeh dan ureuëng carông, tetapi syukur kepada Allah Taala neupeurôh lôn, Teungku. Neupeurôh lôn lam nilai leubeh. Kon kareuna teunyatakan lôn ureuëng leubeh. Neupeurôh lôn dalam kalangan leubeh. Artinya neujok sifeuet lé Allah, nyang sifeuet nyan adalah jeuet keu leubeh. Mensyukuri kon kareuna di gob itu nyang keu leubeh keupada geutanyoe. Tapi mensyukuri adalah neubri sifeuet leubeh neupeuduek bak geutanyoe. Seukira kon sifeuet nyan neujok, jeuet. Neubri sifeuet seunang lé Tuhan. Seukira neujok sifeuet susah, boleh-boleh. Anté ka neujok sifeuet seunang lé Allah Taala, alhamdulillah. Neubri sifeuet seunang bak lôn. Anté neubri sifeuet peunghargaan daripada pandangan keu geutanyoe lé Allah Taala, alhamdulillah. Seukira neubri sifeuet peunghinaan nilai lôn bak mata ureuëng, juga boleh-boleh bak droeneuh. Ini adalah merupakan adalah karamah yang kedua yang meurumpok di ureuëng nyoe hinoe di alam dunia. Ha, beda adalah maka betapa pula dengan Tuhan yang awalin dan akhirin. Bak ureuëng ka lagée nyan, kemudian di Allah Taala nyang memang sifeuet Allah Taala hana terdahulu dengan peue laén, hanya terdahulu dengan wujud, dan juga Allah Taala hana disudahi dengan peue laén, hanya Allah Taala disudahi dengan wujud. Meunyoe nan, awalin adalah wujud Allah, itulah yang memang pertama kali, dan Allah Taala itu adalah juga pada penghabisan Allah Taala dalam posisi wujud. Artinya, Allah yang bersifat dengan wujud di permulaan, dan Allah juga posisi wujud di penghabisan, tetap nilai jih adalah neupakai juga leubeh. Meumanusia nyang dalam posisi jih kon wujud di permulaan dan kon wujud di penghabisan, ka meuri leubeh. Jadi dengan sendiri jih, ini adalah kelebihan yang kedua. Dan ketiga, bahwa mengasihi Allah Taala akan dikoe, dan jikalau mengasihi akan dikoe penghulu kampung atau raja sesuatu negeri, niscaya adalah megahlah engkau dengan yang demikian itu, dan beroleh manfaat engkau dengan dia pada beberapa tempat yang banyak, maka betapa pula dengan adalah kasih Rabbul Alamin. Sudah. Kemudian neubri saboh sifeuet kelebihan nyang na bak geutanyoe, Teungku. Nyang kelebihan nyan adalah titel nyang neujok lé sidroe ureuëng rayeuk. Allah nyang bri titel kerajaan dan kebesaran bagi sidroe hamba nyang ka na bunoe. Seunangkah dan memang na kelebihan bila titel rayeuk dan titel sempurna ka neujok lé Allah Taala, neupeugah bandeng lé Teungku, bék ilée Tuhan. Tetapi pejabat nanggroe umpama ka jeuet gobnyan keu ureuëng nyang geubri leubeh kelebihan, maka dengan sendiri jih kelebihan nyang na bak ureuëng nyan, mau tidak mau sama dengan meurumpok satu kelebihan ketimbang ngon peue laén. Ureuëng nyan bebas tamong istana, Teungku. Itu satu kelebihan, Teungku. Meunyoe keuneuk meurumpok ngon presiden, payah tanyong lé bak gobnyan. Na watée, lalu haba geutanyoe geupeutroh lé geutanyoe bak ureuëng nyang bersangkutan, nyang peutroh adalah ureuëng nyang rhot até. Tapi gobnyan kon presiden, Teungku. Pakri cit, ureuëng geudeungoe tutoe lé presiden, Teungku. Na muphom, Teungku? Hamba aulia, ureuëng neugaséh lé Tuhan, Teungku. Maka takheun teungeut dengan berkat, dengan keramat, Teungku. Ngon gobnyan. Kon gobnyan tukang peutroh. Pakri cit, gobnyoe adalah ureuëng neudeungoe tutoe lé Tuhan. Meunyoe meunan, jih ureuëng geudeungoe tutoe lé raja. Meunyoe tutoe nyoe jipeutroh lé jih bak raja, han geutulak lé raja. Pakon han geutulak? Geuteupeue nyang peutroh-peutroh tutoe nyoe han teupeungeut raja. Lalu lé Allah Taala leubeh neuteupeue lom, Teungku. Seukira kon hana neuteupeue, hana jok nyan ureuëng nyang keu neugaséh. Ban ka neujok lé Allah Taala keu ureuëng nyang neugaséh, sama dengan inilah doa. Kira-kira jih pakon dengan bijahi, bibarakati. Nyoe keuh jih, Teungku. Hana peue-peue, Teungku. Bék teukat bijahi barakati nyan gobnyan pakri nyan, nyan Tuhan, kon, Teungku. Meunyoe teuka Tuhan, bisa lah, Teungku. Ya. Kebiasaan geutanyoe adalah tadekati dengan memang tingkat yang paling tinggi, ha, lalu kemudian jih geutanyoe payah talapék dengan ureuëng nyang berdekatan dengan ureuëng tinggi. Sehingga sama dengan di jih pakri, geutanyoe neupeurôh lé Allah Taala dalam kalangan ureuëng nyang neugaséh lé Droeneuh nyan. Ét ka geucok keu ajudan mantong jeuet ngui, sudah, alhamdulillah. Neubri leubeh geutanyoe ngon ureuëng laén. Dan nyang keempat, nyoe bèk sagai-sagai teubayang leubeh nyang hana yuem bak agama. Nyoe leubeh meunurot agama nyoe cara nyan. Ha, kon masa boh donya nyoe kaya geutanyoe, kaya that Karun nyoe. Ha, nyoe laén bab teuma. Masa boh donya leubeh geutanyoe, raya that Fir'aun nyoe. Hana. Nyoe nyang menyangkut leubeh, leubeh nyang dipandang baik oleh agama nyoe. Toh barang nyang meunurot agama geupandang leubeh. Itulah yang dianggap itu lebih. Dan yang keempat, bahwa adalah Allah Taala itu menjadi wakil baginya yang mentadbirkan akan segala pekerjaannya. Kemudian juga yang keempat, neubri keuramat, Allah Taala lagèe-lagèe enteuk wakil baginya. Lagèe-lagèe wakil nyoe. Nyan boleh jeuet keu wakil Tuhan nyoe. Bèk tapike peue na peuleueng. Allah Taala neupeuwajéb seumayang. Nyoe kalam nafsi. Kemudian di Allah Taala neupeugah, "Muhammad, peutroh sigoe sét wajéb seumayang." Ka sigoe wakil. Rasulullah wafeuet, neupeusalén bak sahabat, ka dua goe wakil. Sahabat wafeuet, peusalén bak tabi', ka lhèe wakil. Troh bak nyoe jinoe. Nyoe peusalinan nyoe. Peusalén cit. Ha. Peusalén. Teuma hana langsong geukheun antara satu deungon si lheueh, tapi ka meulapéh, ka tujoh boh lapéh nyoe. Nyang peunteng pakri, bèk putôh silsilah nyoe. Nyoe keuh geukheun tarekat nyoe. Bèk putôh silsilah. Ileumèe nyang geutanyoe jinoe bèk putôh, bèk putôh, bèk putôh, bèk putôh, sehingga taikat deungon sandar, ya lagèe masa Rasulullah. Meunyoe nan, keugeulantô adalah Rasulullah, tukang peutroh syariat dan amanah Allah, geupeutroh lé ureuëng warasah Rasulullah. Ka mulia nyoe. Ha. Na faedah, ci tôb nyoe, ci tôb sigoe nyoe. Hana lahé Rasulullah, kira-kira jih padit na treb hana seunambong. Cuba peurati nyoe. Padit treb Nabi Isa lheueh neupeuék lé Allah Taala bak teumpat geutanyoe neukeubah bak teumpat laén, manusia nyoe dari seumah Allah jeuet keu seumah peue laén nyoe. Yoh gohlom nyan Nabi Isa adalah jeuet keu hamba Tuhan, jeuet keu rasul. Ha, alheuh nyan padit na treb jeuet keu aneuk, nyoe jeuet keu aneuk nyoe. Padit treb nyoe. 571 thon sagai nyoe. 571 thon lheueh kenaikan Isa, baru lahé Nabi Muhammad nyoe. Yoh phon bak ureuëng nyan, yoh watèe 571 thon dilikot, ureuëng nyan jianut jiakui Isa itu adalah Rasulullah. 571 thon kemudian jih jiakui Isa itu Ibnullah. Padit treb? Siteungoh. Siteungoh daripada 1000 thon nyoe. 500 thon nyoe. Ka. Kemudian masa Rasulullah wafeuet ngon geutanyoe padit ka? Lhèe kali. Lhèe kali nyoe. Lhèe kali meunyoe na sidroe dua baru kira-kira nyang kira-kira mengaku nyang bahwa Allah Taala kon. Na sidroe dua nyang mengaku umpama jih hana pernah na ikheun lom Nabi Muhammad aneuk Tuhan, kalau na sidroe pih. Tapi masa Nabi Isa 500 thon ka na nyoe. Cit nyang pakon nyoe. Nyang bèk tajaweueb nyoe beureukat umat Nabi Muhammad, nyang bèk jaweueb nyan nyoe. Ci nyoe jaweueb. Pakon? Nabi Isa putôh nyoe. Pakon putôh? Hana neupeugah lé Tuhan nyoe. Droe watèe Isa hana lé, agama berakhir. Meunyoe agama berakhir, hana peureulèe lé ureuëng jaga nyoe. Hana peureulèe ureuëng jaga lé, jaga, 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 seulamat agama Isa sampai Nabi Muhammad, hana nyoe. Sehingga agama Isa neupeuseulamat sampai jeuet keu syariat Muhammad, pasti neukeubah ureuëng laén lé Allah Taala. Gata Isa hana lé, syariat berakhir. Ka ngon wafeuet droe ka habéh nyoe. Ka. Kemudian Rasulullah wafeuet, syariat. Tapi keudi neupeugah Nabi, syariat hana berakhir, neupeugah lé Allah. Syariat gata Muhammad hana berakhir. Lôn keubah sampai uroe akhirat. Barang neukeubah sampai uroe akhirat, ureuëng jaga meusidroe bèk na nyoe. Padit na akai ureuëng tem patéh seulamat nyoe. Ci nyoe ingat. Bi patéh lam akai, barang meutinggai ureuëng jaga bèk na. Meunyoe kon adalah icue lé gob, brok nyoe. Hana soe daya boh limeng na i rumoh nyoe. Brok nyoe. Pakon boh limeng han brok ka meuthon-thon jeuet keu asam nyoe? Pakon? Na soe daya nyoe. Dan geudoh daya nyoe. Meunyoe daya hana geuboh sirah, hana brok cit nyoe. Inilah nyang neukeubah lé Allah Taala bak ureuëng nyoe. Satu, dua, lhèe, sampai ngon thon geutanyoe. Nyang neukeubah ureuëng daya boh limeng nyoe. Meunyoe hana jeuet teuh brok nyoe. Tak ngon ureuëng nyoe seulamat agama nyoe. Nyoe sebagai wakilah. Ya, ka meujadi leubeh. Ya. Barang leubeh, han deuh leubeh nyoe keuh. Barang leubeh, han deuh leubeh. Buta peue hana mata nyoe. Atau brok até nyoe. Adak carông bheng kuakui mantong carông gob nyoe. Padahai jeuet meunan nyoe. Ya, agama pih ada akui nyoe jroh. Pakon? Karena adalah barang neupeugét jroh lé Tuhan, ureuëng jaga payah taakui jroh. Seungkira kon na ureuëng jaga, pasti jih hana lé akan brok. Meunyoe ka icue gob brok, Teungku. Maka tabangga deungon seulamat sabe barang kamoe, Teungku. Jaga hana roh deungon, Teungku. Terima kasihlah keu ureuëng jaga, Teungku. Hana, keupeue teuma jaga lom hana peureulée barang. Pop, i Kuta Minyé na lom minyeuk, Teungku. Kuta Minyé jameun, Teungku, baroe kheun tamang kan jameun, tamang minyeuk. Na mantong, na peugah sapa minyeuk mantong. Keupeue lom, Teungku? Hana lé minyeuk keupeue, Teungku? Aja kuteun inan, Teungku. Tapi empat di lokasi Belanjrun, mantong, Teungku. Pakon? Mantong minyeuk, Teungku. Oh, walaupun ka malih kontraktor jinoe kan ka rhot keu geutanyoe ureuëng Aceh lom kan. Ha, walaupun tapi jih na tukang jaga, satpam mantong, pengusaha mantong, pemasaran mantong, dubur mantong, mantong, Teungku. Maka, meunyoe saboh saah ka habéh, beureuséh je lapangan Kuta Minyé lom, hana pun habéh. Hana peureulée ureuëng jaga, Teungku, lé. Pakon jidong awak satpam bak pintoe bank, mandé pakai keudè Teungku Haji keu bank. Meunyoe singoh pulang keudè, peudong lom satpam inan, soe bayar gaji, Teungku? Satpam inan ulée, Teungku, nyoe. Jadi, sama dengan itulah geutanyoe keu satpam, Teungku, nyoe. Nyang ka bateue bok jong, Teungku. Geutanyoe satpam, cuma nyang teujaga peue atra, kon bank, Teungku. Jaga agama. Padum gaji? Menurut peue atra teujaga kan? Ha, peue jeuet keu security biasa, peue jeuet keu ketua security. Itu menurut satpam, Teungku. Menurut, Teungku. Ha, satpam nyoe teubatas, Teungku. Le that ibi péng, han sép tu karena memang laba bank nyoe hana sép jok keu nyoe. Ya Allah tanam nyoe keuneuk jok, jok le. Ha, takalon nyang satpam, satpam rayeuk tiep jan jok tu hana batas, Teungku. Nyan keuh, Teungku, satpam, Teungku. Rasulullah saboh donya neujaga satpam. Ulama-ulama geutanyoe umpama saboh Indonesia jaga satpam. Meurot nyang gaji, Teungku. Mai tanyoe ka mulai, Teungku, saboh sagoe jeuet keu satpam. Meurot nyang gaji, Teungku. Susah, Teungku. Ha, cuma nyang penting jih karya kerja beugét kah. Bèk absen kerja, Teungku. Teungku, beujeuet keu satpam nyoe, Teungku. Ha. Kan keupeue keubah ureuëng jaga kana hana lé beurlaku. Nyan keuh meunan, habéh masa jabatan keuchik phon jiangkat keudua, nyan keuh hana piôh-piôh keuchik, tapi periode keudua nyan keuh. Abadi laén, keuchik phon cit, bèk tapike nyan adalah atra nyoe, atra Nabi Ibrahim kon nyan keuh. Atra kira-kira jih syariat Nabi Muhammad, cuma adalah neuabadikan lé Allah atra jih keunoe. Ya. Hana kheun nyan atra lôn Nabi Ibrahim. Pakri cit atra bak watèe lôn, alhamdulillah. Berarti atra bak lôn neutem abadikan watèe lam Muhammad. Berarti nyan sagai nangko pi ka atra lôn lé kheun nangko. Pi atra Muhammad nangko. Ya. Atra tu bak Nabi Muhammad, nyan atra nyang kana bak lôn. Sama dengan satu kelebihan Allah Taala. Bak lôn na sampai atra nyang na bak lôn neutem peusalin sampai trok bak Nabi Muhammad. Nyan meunan tanda jroh nangko. Ya, nyan sagai nangko. Jadi, Abu, masalah peurumoh hanya takheun nyan adalah atra Nabi Ibrahim. Hinan dasar. Jeuet kheun, tapi nyan atra Nabi Ibrahim jeuet nangko. Hinan dasar. Artinya, nyoe ka tanyoe beuet asbab, asbab nuzul meunyoe lam kitab kan, tafsir asbab nuzul. Pakon ayat nyan neupeutrön lé Allah Taala. Nyak tateupeue lé geutanyoe, tetapi nyang droe buet karena memang lagèe nyan lah teupeue Tuhan. Geukheun teuk salah saboh daripada jih asbab nuzul. Beuna? Meunyoe saban nyan kon, kon rada teuh. Meunyoe saban jeuet, nyang bèk tapeugah nyoe atra lôn. Ya, saban hana peue-peue nangko. Maksud Abu, nyoe mungkin laén. Ya. Nak ungkapan. Ungkapan nyoe meunoe bunyi jih. Peue nyang lôn keureuja uroe nyoe, atau peue nyang Allah titipkan bak lôn uroe nyoe? Itu hana hukum pengertian. Ya, peue atra nyang neukeubah lé Allah Taala bak geutanyoe uroe nyoe, nyan keuh nyang roh teukeureuja nangko. Peue atra nyang neutitip lé Allah Taala uroe nyoe, nyan keuh nyang roh teukeureuja. Barang nyang teukeureuja geutanyoe hana kira-kira meusapeue pih nyang kon lagèe nyang ka neuiradah lé Tuhan. Teuntèe ujong-ujong kadang-kadang ureueng nyang roh meucue, nyan pih jih nangko. Nyan keuh, kon adalah buet salah itu adalah iradah. Nyang iradah buet. Salah ngon beutôi kon buet. Cara buet-buet. Di Allah Taala neuiradah buet. neuiradah lé Allah Taala adalah jeuet buet. Ceumeucue kon jeuet buet. Ceumeucue jeuet buet, deuh ceumeucue. Bak sawa? Ha, nyan ka, nyan hana roh Tuhan lé nyoe. Bak deuh buet hana roh Tuhan lé. Bak peujeuet buet, peujeuet donya nyoe Tuhan. Bak donya nyang ka jeuet na Tuhan. Ha, jai Tuhan bak kayèe tu nyoe. Peujeuet buet Allah, bak buet nyang ka jeuet hana Tuhan nyoe. Hana Tuhan makna jih, hana Tuhan sajan buet nyang ka jeuet. Peue cit Allah Taala neujaga buet nyan nyoe, nyan jai laén nyoe. Buet nyang ka jeuet neujaga lé Tuhan. Peujeuet buet Tuhan. Buet nyang ka jeuet neujaga lé Tuhan. Bak buet nyang ka jeuet hana Tuhan. Ha? Meunyoe na Allah bak buet nyang ka jeuet, ha, teuma jeuet buet taklok kudrah iradah. Sedangkan taklok kudrah iradah bak mungkin, bak mungkin itulah buet nyang ka jeuet. Meunyoe na Tuhan di sinan, ka hana mungkin. Pakon? Karena Allah Taala kon barang mungkin. Ya. Dan kelima, bahwasanya Allah Taala itu memeliharakan akan rezekinya dengan menghadapkan kepadanya daripada sesuatu hal, kepada sesuatu hal daripada tiada payah dan susah. Nyoe nangku ka? Nah, itulah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hana lé kaya, keu peugah kaya nangku. Hana hék meuteumé raseuki nangku. Kon hana le nangku. Mandum noe trép ka lôn lakée hana gale. Itanyoe roh taeu kira-kira keu le ukeue, hana taeu di na nik likot. Nak muphom nangku. Meunyoe tangieng dua ho, dua peue, meunyoe tangieng keu ukeue, payah takheun niet. Meunyoe tangieng bak uram, kadang cit le nangku. Gaji geutanyoe 750, ibi sikureueng na meurile nangku. Meurile 150, tapi meunyoe gaji 2 juta teungoh, nyan malah nangku. Jadi bèk takheun niet gaji, pareksa ilèe nyan miyueb jih padit, harôh jih padit gaji tanyoe nangku. Meunoe, meunyoe pih ka le nangku. Bèk tangieng nyoe niet nangku. Tangieng bak ureueng jih nangku. Pane jih meunan nangku. Ha. Jadi di antara kelebihan keuramat nyang na bak ureueng nyoe itu adalah neupeulihara lé Allah Taala rezeki dengan adalah menghadapkan kepadanya daripada sesuatu hal kepada suatu hal daripada tiada payah dan susah nangku. Mudah meuteumé rezeki nangku. Na rezeki, mudah that meuteumé nangku. Makna mudah meuteumé, kon meuteumé seupayah keureuja. Sehingga istilah takheun hana cocok penghasilan dengan keureuja nangku. Phui keureuja le gaji nangku. Phui keureuja meunyoe taeu lé geutanyoe nangku. Tetapi adalah tanda geuhon keureuja, han ék tapeubuet lé geutanyoe nangku. Nyoe nan phon nangku. Ha, seumeubeuet tiep uroe Abu payah pasi, nyoe mari phui nangku. Kheun Abu, nyoe uroe nyoe hana lôn jak lôn, seumeubeuet lé droe that siuroe. Peue takheun? Nyan, han ék nangku. Nyan nang tan geuphui nangku. Kiban teumiké nangku. Bah hi phui nangku. Teujoh hai damai nangku. Ha, beginilah kira-kira dijamin oleh Allah Taala rezeki. Dan yang keenam, bahwa adalah Allah Taala itu yang menolong baginya lagi memeliharakan ia akan dia, akan tiap-tiap seteru, dan lagi menolakkan ia daripadanya akan segala orang yang hendak menyahaja dengan kejahatan. Tindakan nyang kon-kon neupeusiblah lé Allah Taala nangku. Neupeusiblah lé Allah Taala keupada tindakan nyang kon-kon keu ureueng nyan nangku. Tindakan brok, tindakan bandum neupeusiblah lé Tuhan nangku. Saboh macam teuk hana lagèe neupeusiblah, seb jai kira-kira nyang gèt nyang jipeugèt lagèe jih lé nyan nangku. Hai nyan keuh hana neupeusiblah brok, karena nyan nyang gèt nangku. Nyan nyang gèt nangku. Ya. Mata kheun, kira-kira jih, pakon cit keunong, pakon cit keunong, pakon cit keunong nangku. Ya. Ya. Syekh Ali Jabir kan keunong sikin nangku. Pakon cit keunong dum nan gèt keuh. Nyan keuh nyang gèt nyan nangku. Laén pih han troh kan. Ada untuk makam tinggi han troh, ngon nyan baru troh nangku. Yok jih nyan nangku. Ha. Dan yang ketujuh, bahwa adalah Allah Taala itu yang menjinakkan baginya tiada liar ia dengan sesuatu hal, dengan suatu hal jua pun, dan tiada takut ia akan diubahkan dan digantikan. Sifat kelebihan nyang na bak ureueng nyan neujok lé Allah Taala itu adalah di ureuëng nyoe hana susah peue atra nyang ka neujok lé Allah Taala. Peue atra nyang ka neujok hana susah. Nyoe ho bacut, ho geuho laju Teungku. Jok seunang, seunang pih jeuet Teungku. Jok susah, susah pih ubé thot Teungku. Ha. Ikheun lé gob, nyan pih hana peue-peue Teungku. Ipujoe, nyan pih hana rayeuk Teungku. Nyan ban sifeuet nyoe Teungku. Ha, nyoe ka rara han ék tamé tanyoe lé ka. Ha, pakri cit, ikheun hana gét han ék tamé, meuteumé meuseupet han ék tateurimong, nyang ka rara han keunong lé Teungku. Ha, tapi di ureuëng nyoe, lagée nyoe ék geumé Teungku. Pakon ék neumé, sabab di ureuëng nyoe adalah pedoman ka pedoman dasar. Geutanyoe pakon han ék tamé, karena tapedomani kon lagée dasar Teungku. Makna kon lagée dasar, seulalu taanggab droe teuh ureuëng carông, eunteuk kheun bangai sakét até teuh Teungku. Seulalu taanggab geutanyoe ureuëng teuga, eunteuk kheun lapée tunu teuh. Di ureuëng nyoe adalah buah bak asli, manusia bagaimanapun itu adalah manusia yang bodoh. Neupeugét lé Allah Taala hana jeuet sapeue ureuëng. Teuma eunteuk geutanyoe bangai, jikheun bangai, ubé buet, alhamdulillah. Pakon teupeue lagée asli Teungku. Ha, mana ureuëng kata? Ya, geuturi, neuturi galong. Kamoe na midan Teungku, droeneuh rumoh talabu kin turi Teungku. Meutamah jinak até na kan, kana ngon seri-seri panton Teungku. Nyoe meunan jih. Hana sapeue jeuet droe. Alhamdulillah, kana sidroe ureuëng peugah lôn lagée asli Teungku. Ha, nyoe makam ureuëng nyoe, keujeuet hana geuhai bak geumé Teungku. Nyoe pakon geuhai bak tamé, kana kon nyan pedoman dasar teuh Teungku. Ha, inilah kelebihan nyang na bak ureuëng nyan. Maka takalon ureuëng nyoe pakon hana tunoe geuh, keu hana tunoe, ka lagée nyan bawaan, ka lagée nyan sikap neujok lé Allah Taala. Kemudian adalah bahwa adalah itu yang menjinakkan baginya tiada liar hingga ujung. Dan yang kedelapan, mulia dirinya, maka tiada mendapat akan dia itu kehinaan daripada berkhidmah akan dunia dan isinya, tetapi tiada rida ia bahwa berkhidmatkan akan dia segala raja-raja dunia dan segala orang-orang yang besar-besar. Di antara kedudukan dan kelebihan nyang neujok lé Allah Taala ureuëng nyoe itu geuanggab droe geumulia. Hana geuanggab hina Teungku. Droe geuh salah sidroe daripada manusia nyang geuanggab mulia, pakon keu jeuet mulia? Karena droeneuh nyoe jeuet keu ureuëng khadam Allah. Nyan ban Teungku. Pakon mulia? Jeuet lôn keu ureuëng khadam Allah Teungku. Tapi balek jih, peue makna jeuet lôn keu ureuëng khadam Allah? Jeuet lôn keu ureuëng khadam atoran Allah Teungku. Allah Taala hana peureulée khidmat geutanyoe Teungku. Tiep peuék peutrön, tiep bantu nyang ék neujak endeng hana peureulée Teungku. Tetapi jeuet droeneuh nyoe keu salah sidroe daripada ureuëng mengkhidmat Allah Teungku. Artinya, ék teurimong, ék peubuet lagée neuyue neutam dato lé Tuhan. Alhamdulillah. Jeuet lôn keu ureuëng khidmat Allah Taala, ureuëng khadam Allah. Meunyoe Allah neujak, neuyue jak, droeneuh nyan beulaku. Meunyoe Allah neuyue piôh, droeneuh nyan beureuhenti. Meunyoe Allah neupeugah lagée nyoe cara, gobnyan neuikuti. Sama dengan geukheun teuk droe geuh, lôn jeuet keu salah sidroe daripada ureuëng nyang ék khidmat. Meunyoe nan peue makna, ék ikuti lagée Allah yue dan ék jauhi lagée Allah tam, itu kon keumampuan dan kon keusengajaan. Ucit itu satu pemberian. Ha, nyan payah taingat Teungku. Pakon ék taikuti Teungku, nyoe kon karena nekat, kon karena memang peunoh dengan memang tapeugét watée Teungku. Tetapi taikuti peue ék nyang taikuti, sama dengan itu adalah pemberian. Sehingga meunyoe basa geutanyoe Aceh, pakon hana geuhon, pakon jumot, karena neupilah lé Allah Taala ka neupinah beu-o Teungku. Meunyoe Allah hana neupinah beu-o, beurangkajan han troh jumot Teungku. Balek, pakon beu-o that droeneuh? Lé Allah Taala sama dengan jih gohlom neutiek jumot bak tuboh lôn. Dan kemudian adalah menganggap dirinya oleh beliau itu adalah satu kemuliaan, pakon keu jih geuanggap satu kemuliaan, karena adalah roh kepada ureuëng nyang berkhidmat dan khadam Allah. Nyan keumbali ngon geutanyoe Teungku. Tanyoe ka jeuet keu tukang khadam manusia ka, alhamdulillah geutanyoe. Khadam ureuëng rayeuk ka. Tapi teubatas Teungku. Pakon di ureuëng nyoe han geuanggap khadam ureuëng rayeuk, adak takhadam ureuëng rayeuk karena nyan kon mulia, pakon karena droe nyan kon hakikat ureuëng mulia. Pakon kon hakikat mulia, nyang takhadam lé geutanyoe ureuëng rayeuk, tapi kon ureuëng rayeuk nyan Teungku. Mandum teuh. Peue cit bak ureuëng nyan hana lé ubit. Enteuk pensiun na lom rayeuk Teungku. Iwoe lom ubit Teungku. Nyoe nan khadam nyang biet-biet, khadam rayeuk, jeuet meunyoe nan kon salah jeuet keu khadim ureuëng donya nyoe, kon salah. Tapi itulah kon satu kebanggaan. Pakon? Karena dia itu kon rayeuk biet-biet, kon carông biet-biet, kon meugah biet-biet. Tetapi droeneuh nyoe jeuet keu ureuëng khadam Allah Taala, sabe-sabe rayeuk, sabe-sabe meugah, sabe-sabe memang teuga. Maka sama dengan jih, bandua nyoe maka merasa bangga puas dengan. Han jeuet keu tukang khadim ureuëng laén, tapi jeuet keu tukang khadim Allah sama dengan alhamdulillah. Muphom? Jeuet geutanyoe tukang uruh adalah jaga agama, ngon jeuet geutanyoe tukang jaga nyang menyangkut dengan laén, sama dengan jaga laén juga hana salah meunyoe meunurot aturan, jaga ngon Allah Taala juga hana salah, tapi toh merupakan mulia nyoe. Alhamdulillah, neupeugah geutanyoe keu ureuëng khadam nyoe lé Allah Taala nyoe. Nah, saboh watée keunan teuingat até teuh, tiga jak, sapat beudôh, sapat rayeuk. Droeneuh jih beudôh sidroe jak mita keupeuntengan nyang menyangkut keu putra udeb, di sidroe teuk tinggai bak keupeuntengan nyoe. Teuingat, dak meulôn-lôn lôn jak peureuji, lagée gobnyan ka jeuet keu ho rayeuk that, di lôn pih rayeuk cit. Na merasa meulah nyoe. Nyoe merasa meulah. Ha, nyoe hana beutôi teungku. Nyang balek bék merasa meulah. Alhamdulillah. Meunyoe keubeutulan droeneuh jih jeuet keu ureuëng hira alam, sidroe teuk nyang hana tapeuturot jeuet keu ureuëng hira agama teungku. Nyoe ka tapeugah jih keu agama hira, walaupun gobnyan ureuëng meuagama. Payah, alhamdulillah. Untông lôn hana roh keudeh. Dak meuroh lôn keudeh ureuëng hira barang teubatas. Tinggai lôn hinoe jeuet keu ureuëng hira zat nyang hana batas. Alhamdulillah nyoe. Ha, nyan puih that item nyoe. Puih that item nyoe. Puih that. Tiga ureuëng jadi. Dak meukeujak lôn, lôn keu gobnyan, nyan lemah nyoe. Ya. Kon bék jeuet keu teungku, jeuet keu peujabat rayeuk ilée nyoe. Ha. Kon salah nyoe. Tapi pakri cit payah, alhamdulillah. Nyan meuteumé nyan pih itulah satu karamah, kelebihan Nabi Allah Taala nyoe. Reuncana teuh na han jadeh, nyan lagée-lagée neukheun Tuhan. Droe keuh nyoe lôn mujok, lôn mujok nyang leubeh keudroe hana lôn jok jih. Jih pih göt. Pi cok nyoe nyoe. Kesembilan, tinggi himmahnya, maka tinggi ia daripada berlumur dengan segala cemar dunia dan isinya, dan tiada berpaling ia kepada perhiasan dan permainan seperti ketinggian laki-laki yang berakal daripada permainan kanak-kanak dan kira-kira permainan perempuan. Artinya, tayakini dan memang taimani nyata nyan satu keguguran, tetapi droeneuh nyan kira-kira ujong pakri cit hana tertarik dan hana penyesalan tinggai bak teumpat pertama, tetapi biarlah droeneuh nyan jeuet keu ureuëng nyang memang dalam sisi nyang phon, hana kira-kira geuanggap satu kekurangan dan satu ketinggalan dengan ureuëng laén. Rab-rab mirip-mirip dengan sifat antara satu dengan dua. Ke-10, kaya hati, maka adalah ia terlebih kaya daripada segala yang kaya dalam dunia. Senantiasa salah ia, baik nafsunya, luas dadanya, tiada jagalah keesahkan dia, tiada jagalah kasihkan dia kelapar, tiada jagalah dan tiada, dan, ipa bunoe, luah dadanya dan tiada jugalah kasihkan dia kelaparan dan tiada mendukacita akan dia ketiadaan. Ya. Ke-10, kaya hati, maka adalah terlebih kaya daripada segala yang kaya di dalam dunia. Kiban makna kaya hati nyoe? Cukup ubé nyang kana dan hana beungéh peue atra nyang gohlom na. Memang kaya hati. Peue atra nyang kana ka alhamdulillah, 'et na nyang idin na, 'et na berusaha. Tu kaya hati nyoe. Di nan nyang kana, alhamdulillah. Nyan cara, ngon cara nyan na, sudah juga alhamdulillah. Tapi meunyoe hana kaya até, dum nan nyang kana gohlom sép. Bak gohlom sép di nan nyang kana, payah teumita cara nyang kira-kira di luar kiban cara nyang na. Ha, nyoe ka hana kaya até di nyoe. Geutanyoe di ureuëng laén kana, geutanyoe gohlom troh dum na bak ureuëng laén. Untuk tapeutroh droe bak barang nyang ka sadum ngon ureuëng laén, payah tatempuh jalan nyang kon jalan nyang geurida lé Tuhan. Nyoe dan hana kaya até. Tapi tatempuh jalan, tetapi jalan nyang sama ngon ureuëng laén, ngon jalur nyang geuzin lé Allah Taala, rasa lôn mantong geuanggab kaya até nyoe. Thon nyoe meugoe dua krek, thon keue meugoe krek teuk nyoe. Tanyoe na péng nyang haleue, buka saboh pintoe keudè, teuka buka saboh teuk, peue salah, tuan? Tapi tanyoe kira-kira jih na kira tanyoe, teuka han sép bakri, cok teuragok BO, ha, nyoe kan jih nyoe. Nyoe ka meunikeue garéh nyoe. Dan yang ke-11, bahwa bercahaya hatinya, maka beroleh petunjuklah ia dengan cahaya hatinya kepada segala alam dan kepada segala ilmu dan asrar. Dan jika yang tiada beroleh petunjuk kepada setengahnya itu yang lainnya, melainkan dengan ijtihad yang bersungguh-sungguh dan dengan adalah umur yang lanjut. Sikap juga yang ke-11 di antara kelebihan yang merupakan satu kelebihan dan satu kemuliaan, yaitu yang pertama, Allah Taala até manusia bandum na, tapi bercahaya até. Nyan leubeh, Teungku. Kon na até, hana ureuëng nyang hana até, Teungku. Tetapi até nyang kana saban lagée memang alat penyena di rumoh nyang kana, item hu, Teungku. Kon makna jih bandum ruangan terisi dengan alat penyinar, tetapi adalah mandum ruangan adalah tersinar dengan alat penyinar. Hana mungken hu meunyoe hana bola. Bisa jadi na bola hai item hu, Teungku. Nyoe that item, Teungku. Hana musti até nyang kana item tersinar. Tapi asai ka tersinar, pasti ureuëng nyoe na dalam na até. Meunyoe meunan, di antara kelebihan tersinar até. Peue muphom, tersinar até itu adalah pemberian. Meunyoe Allah Taala hana neubi tersinar, sama dengan di jih han deuh takalon deungon sinar até. Beda dengan sinar mata. Apabila sinar mata kira-kira neuneuk tôb lé Allah Taala, pakon meubloh? Hana deuh lôn eu, seupôt mata keu awak nyoe, maka meubloh. Bila sinar até neutôb lé Allah Taala pakri, bak watée nyan kira-kira jih teutôb sinar até. Adakala sang-sang hana salah, adakala sang-sang hana teupeue, adakala memang bak watée nyan hana teuingat itu barang nyang salah. Maka sama dengan jatuhlah manusia itu di dalam buet salah. Tuwoe lôn hana teujalok nyoe. Tuwoe bisa jadi. Meunyoe tuwoe untuk benar nyoe bi tuwoe, han meubeuntuk, hana saboh beuntuk, barô kheun tuwoe nyoe. Tapi na beuntuk, nyoe hana kheun tuwoe nyoe. Pakon neukheun nyoe taleuek lhée, tuwoe keuneuk. Meunyoe tuwoe neukheun ata-ata laén. Siploh neukheun ataupun pulen neukheun, pakon nyan kalimat. Sama dengan kon tuwoe kheun nyoe. Begitu pula lah roh teubiet tutoe nyang kon-kon, tuwoe lah hana. Nyang ureuëng tuwoe pakri nyoe. Tajak likot tacukeh bak lhong, teubiet tutoe nyan nyang kheun tuwoe nyoe. Ha. Tapi tutoe meusaja jih, nyoe nyang cukeh, nyoe kukheun, nyan kon tuwoe nyoe. Ha. Begitulah makna nyang ka kali nyoe di sinoe adalah até droeneuh nyan teusinar. Meunyoe até teusinar, peue atra deuh nyoe. Sinar mata deuh beunda hisi, sinar até deuh beunda maknawi. Sinar mata deuh barang laba rugoe, sinar até deuh nyang teuh haleue hareuem nyoe. Sinar mata deuh gleh bajée, sinar até deuh bajée nyan meusuci. Na muphom aku? Takalon bajée Cina deuh gleh. Ngon mata tangieng, meunyoe tangieng ngon mata até. Tangieng piréng pajoh bu that gleh nyoe, ngieng ngon mata ulée nyoe. Meunyoe ngieng ngon mata até, hana suci nyoe. Meunyoe na pakri, tangui tapakék, nyang peurtama bak barang geuidin lé agama ka sudah, meunyoe agama hana geuidin, bak barang nyang gleh ngon mata bék tapakék. Tapi meunyoe agama ka geuidin, bak mata gleh, bak até teupih lé agama geuanggab gleh, jeuet pakék nyoe. Muphom jeuet pakék lé agama nyoe. Makanan dipeugét lé ureuëng nyang kon Islam ka jeuet pajoh nyoe. Peugét ruti lé Cina jeuet pajoh. Jeuet, soe peugah jeuet? Agama peugét. Man takot peugét lé jih peue atra imat, geuidin lé agama nyoe. Ya, geuidin lé agama nyoe. Peuman nyoe ilée samai buku sibungong benda ruti sibungong tanyong, ya. Nyoe kalau tabloe nyan lam puasa, kalau jeuet dawa ilée kan, kan. Idin pajoh, pajoh jeuet idin nyoe. Pakon agama ka geuidin. Tapi nyang kon model-model nyan pakri. Ka deuh ta-eu gleh, bék pakék nyoe. Le that peue nyoe. Ija nyang tapakék, dumpeue nyang tapakék nyoe kon produk nyang ipeugét lé ureuëng Islam mandum nyoe. Na payah tarah ija tabloe keudè takot pom labo, hana payah nyoe. Jeuet pakék jih. Ha, terkecuali sanksi takot, sanksi, sanksi, sanksi takot nyoe. Ha, meunyoe meunan, kesanksian itu, ha, nyoe masalah jih kon dasar hukum, tapi masalah jih, masalah hana padum na puah até. Kemudian adalah nyang dinyatakan lé Teungku di sinoe, bersinar até, teupat toh nyang salah deuh kalon, teupat toh nyang beutôi deuh kalon, sehingga bisa jadi han geuikuti karena gohlom deuh beunar, bisa jadi gohlom geutinggai karena gohlom deuh salah. Meunyoe meunan, neubuka sinar até lé Allah Taala di ateueh saboh keujadian, di ateueh saboh memang acara, deuh taeu salah, maka sama dengan geutanyoe beureuhenti. Neubuka saboh até lé Allah Taala deuh taeu beutôi, maka geutanyoe taikuti. Pakon awai Saidina Umar hana taikuti Rasulullah? Kalau neubuka itu hana. Ban neubuka, ka deuh. Padahai sadub-sadub kon sidroe mantong Saidina Umar bak awai. Laén pih seb jai ngon laén nangku. Bak Umar neubuka, bak Abu Lahab bak sahan nangku. Hana neubuka, hana buka, hana deuh nangku. Ha, jadi nyoe bèk tatanyong pakon keunoe neubuka keudeh hana, nyan bèk tatanyong lé geutanyoe. Ha, Allah leubeh maklum, karena lôn teupeue keu sinyoe nyang layak buka dan keu sinyoe nyang hana layak buka. Nyan nan peue atra nyang ka neubuka até lé Allah Taala kepada geutanyoe ateueh jalan kebaikan, maka sugah taanggap itu sudah satu kelebihan dan satu kemuliaan nyang neujok lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ke-13, hibat dan menakuti pada segala nafsu, menghormati akan dia segala orang baik dan orang yang jahat, tiada takut akan dia segala orang yang, dan takut akan dia segala orang yang takabur dan segala orang yang keras. Nyan meurideuh nangku, meurideuh nangku. Teungoh duek-duek, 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 hana sapeue na, duek-duek pinah jalan nangku. Meudiyeueng poma Honda, jameun nyan Honda Abu Luk Teukon nangku. Ban meudiyeueng ni. Abu Luk Teukon pat, plueng cok ija trok lé ka. Na yue dah. Pane na yue beudôh nangku. Ha. Itulah sebuah penghargaan ke. Teungoh duek peugah haba, ka tamong keudeh, kadang hana meu'oh sagai bajèe. Nyoe hana geutham nangku. Nyang beutayakin itu satu kelebihan nangku. Ha. Jadi, teungoh kon, teungoh peugah haba ngon kon, tuah surat. Ka iyeng beudeh peugah haba ngon. Leupah ngon nyan peugah lom nangku. Ha. Nyan beutateupeue, ka neujok di Allah Taala satu kelebihan nangku. Ya. Beuna ke-12 ka tinggai ni. Ke-12, terbuka dadanya, maka tiada picik dadanya itu dengan sesuatu jua pun daripada segala bala dunia dan kesakitannya dan kesusahan, dan kesusahan segala manusia dan bicara mereka itu. Ya, itu juga kira-kira jih satu kelebihan. Makna jih hana ubit dada geuh dengan hal-hal nyang ka teujadi, pakri. Lagèe nyoe keadaan, hana picik gobnyan dengan sesuatu jua pun daripada segala bala. Pakon? Karena bala nyan pih Tuhan jok nangku. Pakon keu meunan? Nyoe ho tajak peue tapeugöt. Bèk tapike, ho tajak ho tapeugöt. Pakri cit lé geutanyoe, nyang peurtama bèk tajak pike ateueh buet Tuhan nangku. Pakon ureueng nyoe hana picik até geuh? Karena meunyoe taneupike ateueh buet Allah, beurangkajan han puah até teuh nangku. Pakon han troh pike teuh? Geutanyoe pakri cit, nyang taseumike adalah ateueh huköm nyang neupeujeuet lé Allah, nyang neupeugöt lé Allah Taala ateueh saboh buet nyang sagai nangku. Na pakri bala troh, pakri takot troh keunoe, pakri keudeh keunong mandum. Bèk pike nangku. Pakri jeuet pike, toh cara bèk troh. Antée troh peue cara, nyan sagai buet nyoe nangku. Antée gohlom troh, toh cara. Antée troh peue cara. Nyan geuyue bak nyoe nangku. Ya. Tanyong pakri cit, salah. Benar? Tanyong pakri cit, pakri cit. Keupeue tatanyong buet Tuhan, tajaweueb. Pakri tatakot troh. Boh tatanyong pakri tatakot troh. Entée geujaweueb bèk susah teuh. Tapeugah bak Tuhan bèk troh. Jeuet peugah meunan nangku. Hanjeuet nangku. Pakri cit, pakri tatakot troh. Baru takaji penyebab troh pakon. Oh, nyoe penyebab troh. Nyan kita hindari sagai. Meunyoe pih terhindar, nyan na ka kana nangku. Ha. Takot nyoe pakri, takot geutai. Bèk bajôh jagong pun salah. Bèk bajôh udeueng nangku. Ka roh tabajôh pakri. Mita ubat alergi boh. Apa sagai buet nyoe nangku. Meunyoe tateupeue awai ya teuh, bèk tabajôh nyan. Meunyoe ka awai tabajôh hana tathèe takot, hana tateuka, hana gatai. Ka gatai, mita ubat gatai nangku. Tinggai tapike bèk jadeh, pakri kon buet tanyoe nangku. Bala geutanyoe biasa nyan nangku. Bala nyang teungoh meungendap dan teungoh memang meunimpa geutanyoe lagèe nyan cit. Tapareksa lé pakon sabab troh bala nangku. Nyoe na huköm droe di tanyoe nangku. Nyoe, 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 nyoe troh bala. Piôh bak buet nyan. Man pakri cit teupiôh bala kana. Jeuet ubat. Habéh. Ubat nyang maksimal-maksimal mantong nangku. Bèk that kuto, bèk that, bèk that, bèk that. Siblah nangku, habéh. Dan neupike bèk jadeh neupeugah Tuhan, Tuhan ka neupeugah. Hai tabendung nyoe. Jadi dari tanyoe, taseumike, bèk taseumike ateueh buet Allah. Taseumike mantong peue cit ateueh kira-kira jih atoran nyang ka neujok lé Tuhan, toh nyang kira-kira berlawanan, toh nyang hana berlawanan nangku. Ka tutong rumoh neubri lé Tuhan pakri, peumadam tahôi nyang tagai. Kan bèk tapike nyoe kiban cara bèk jadèh tutong. Na cara nangku, kawat listrik bèk lengket, kemudian nyoe bèk meusapat, kemudian gas bèk udép, alèh peuduek dapeunan kuah bak dapu bèk jak u laén teutuwoe, teutuwoe ka hana kaya samboi. Nyan ka nyoe nangku. Ya. Nyoe meunan sifeuet-sifeuet lalè dan lingah tajaga nangku. Nyoe sifeuet nyoe nyang biasa teujadi nangku. Karena teubiet siat nangku. Apui ka na, minyeuk ka na, peuduek siat. Balon teubiet lom cok jih. Terus teubiet ah barang meupok dan miet bak jalan nangku. Miet laén nangku. Na teuma gisa dia apui bak dapu nangku. Kan miet dia bantu terus keudeh, terus keudeh kamoe ka teuseutôt keudeh. Idéh bak dapu. Tuwoe keu meunoe nangku. Nyoe meunan nyang biasa nangku. Ha, nyan keuh bèk lingah. Jadi bak keucit, usaha meunyoe keuneuk mawöt cit roh lingah. Nyoe leumo teubiet luwa sikeuset. Paléng apui bak minyeuk. Maka dua goe hèk teupeudeb lam tu. Soe teutakot nibak meudeh nyan bak meunoe nangku. Sabab teubiet nyoe, 'et han dan neucok, 'et babah pintoe bak limeng. Nyoe rhot ureueng lamon ipat ikeue ka taplueng keudeh nangku. Ban taplueng keudeh tuwoe teuh minyeuk ipat meunoe ka na i dapu. Tuwoe meutamui nangku. Ha. Nyoe geukheun adalah geutanyoe tausahakan mantong bak garéh nyang peunyeubab neujok lé Tuhan bak geutanyoe. Toh tamong dalam asbab bak geutanyoe. Jeuet buet kon bak jaroe tanyoe nangku. Ya. Dan kemudian adalah nyang ke-13 nyoe hibat di mata manusia dan ditakuti di jih. Jadi na rasa seugan, bèk kira-kira geutanyoe tapike, "Iya ureueng keu lôn." Kon, memang di jih adalah sifeuet jih, ujong jih na peunghargaan dan na kira-kira peurasaan, jitakot sesuatu jih kon karena keutakutan, teutapi takot karena keusadaran. Meunyoe meunan, datang agama untuk bri keusadaran ureueng. Kon datang agama untuk bri peutakot ureueng nangku. Pakri cit jalan geupeutakot, meunyoe bri peutakot cok peudeueng keupatéh puhan nangku. Teutapi adalah geudatang agama untuk bri keusadaran. Pakriban tabri keusadaran, bri teumé nyang bahwa agama nyan beutôi-beutôi manfaat, maka deungon seundiri jih hana that hék geutanyoe nangku. Inilah makna jih nyang ke-13 ka lheueh dan nyang ke-14 adalah pada mahabbah pada segala hati, seperti firman Allah, "Yaj'alu lahumur rahmanu wirda." Artinya, menjadikan Tuhan yang Rahman akan dia itu akan kekasih. Makna jih kira-kira nyang ke-14 pada mahabbah pada segala hati. Arti jih, neubi lé Allah Taala geunaséh keu ureueng nyan lam sigala até nangku. Makna lam sigala até, "Yaj'al lahumur rahmanu widda", lam rata até ureueng neutiek sayang keu ureueng nyan nangku. Meunyoe nan, taneuk mita beuridha até ureueng mandum pakri, hék that nangku, hék mita nangku. Cari mantong ridha Allah nangku. Allah ka neuridha, adak kon mandum ureueng ridha geutanyoe, persen nyang terbanyak ka pasti nangku. Taneuk mita kira-kira 200% beuna ridha Allah dan ridha manusia. Hai talét nangku. Tamita mantong ridha Allah pakri ka na, maka ridha manusia ka trok. Artinya, sidroe ureueng keujujuran dalam bekerja. Sidroe ureueng adalah keikhlasan dalam bekerja. Sidroe ureueng adalah memang berjasa dalam kerja. Watèe geuneuk peugöt, peue nyang peugöt, na payah geujak jok péng lom nangku, na nangku berarti. Ka jeuet nyan mantong, ka jeuet nyan mantong. Tapi meunyoe tajak jok peuridha ureueng, 50, ijok igob 100 nangku. 100, igob 200. Tiga jeumaat tajok tanyoe, ya jok malam pemilihan di awaknyan leubeh le awaknyan nangku. Nyan nangku berarti nangku. Ka hai dah sudah nangku. Hai nangku. Tapi meunyoe kira-kira neutiek lé Allah Taala nyan ka piléh nyan. Pakon keu nyan ka jok nangku. Karena di ureueng nyoe adalah ka neutiek jroh jih, buet jih lam até nyan mantong. Ha, jadi nyoe na tahek tu nangku. Ha, beginilah kira-kira jih aturan nyang ka neuatô lé Allah Taala, nyang ka neupeugah kelebihan-kelebihan nyang geumiliki dan aturan kelebihan nyang neujok lé Allah Taala, yaitu termasuk lagèe nyang ka neunyatakan lé nangku. Nah, kemudian, dan yang ke-15 adalah berkat yang melengkapi pada tiap-tiap sesuatu daripada perkataan dan dirinya perbuatannya, dan pada kainnya, hingga dibuat orang berkat akan tanah adalah tanah kejijatkannya, dan akan tempat yang duduk ia padanya, kebijakannya yang duduk ia pada sehari-hari, dan akan manusia yang berkhidmat akan dia seketika. Nyang ke-15 neubi beureukat lé Allah Taala adalah bak meulengkapi pada tiap-tiap sesuatu daripada perkataannya. Tutoe beureukat, droe geubeureukat, buet geubeureukat. Sehingga tingkat dah beureukat nangko. Ureueng Aceh kheun teungku. Bajèe tuha neubi saboh keu lôn. Lagèe umpama, kan na pernah Imam Hanafi, Ahmad bin Hambal, watèe keujadian kan dalam pakaian nyang neupakèk, sehingga bak watèe ya Imam Syafi'i neulakèe ya, toh bajèe nyang geupakèk lé Ahmad bin Hambal bak watèe keujadian geuh, geulakèe sigoe sét bajèe nyan. Pakon? Geucok beureukat ngon ié bajèe keunong poh nangko. Adak teuh bak jaroe geutanyoe keunan bajèe tuha abu neubi saboh keu lôn. Keupiah tuha neubi saboh nangko. Pakon? Neupeubeureukat lé Allah Taala, tutoe droeneuh nyan beureukat, buet droeneuh nyan beureukat, sampai pakaian beureukat, bahkan tuléh kitab sampai teumpat duek. Artinya, kira-kira cok yue lakèe nyoe, nyan hana habéh, bah lôn peuhabéh nangko. Ha. Na sidroe-droe nyang lisek nangko. Ha, nangko berarti tentu na sidroe-droe nyang lisek. Tabeuet ié sama-sama, saboh, saboh, saboh. Ada kala aqua, ada kala peue laén. Geupreh lé ureueng nyan geujieb. Sép geujieb lé abu nangko. Peuduek nangko. Ha. Alheuh nyan, watèe geuneuk jieb lé teungku nyoe, han geujieb ié keudroe geuh. Cok ié nyang geujieb nyan. Hai nyan teungku nyan ié ka lheueh lôn jieb. Hana peue abu lôn, lôn cok pih nyan nangko. Geupreh geujieb lé, han geucok ié keudroe nangko. Ha. Cok ié jih geujieb. Han geulakèe nyan teumon nyan neubi keu lôn nangko. Geupreh pajan geujieb, neujieb lé ureueng nyang gèt, adalah nyang geuneuk cok laju ié nyan neujieb lé droeneuh nyan. Nyoe adalah pakon troh bak tingkat nyoe ureueng meu-eu pakat peugöt. Inilah karena neupeugah lam kitab nyoe nyang kana, ke-15 neubi beureukat yang melengkapi pada tiap-tiap sesuatu perkataan, perbuatan, dan pada kainnya hingga di bawah orang dibuat orang sakit akan tanah, tanoh bak teumpat duek-duek droeneuh nyoe neucok keu beureukat. Cok beureukat nangko tanoh, karena tanoh nyan biasa duek-duek droeneuh nyan. Tanoh nyan biasa bloh-bloh lé ureueng nyan nangko. Sama dengan bèk tapike tanoh nyan nyang taksir, tapi itu tabarruk nangko. Jeuet tabarruk, tabarruk dengan hak watèe lôn that hana beupeue lagèe nyang ka tuléh di sinoe nangko. Kemudian karena tabarruk dengan kebajikan, nyoe hana jeuet beupeue. Dan akan tempat yang duduk ia padanya sehari-hari, dan akan manusia yang berkhidmat akan dia seketika. Nyan balek nangko. Hana meuteumé ngon droeneuh nyan, ngon ureueng kadang-kadang droeneuh nyan mantong nangko. Ngon droeneuh nyoe han troh nangko. Ngon soe tukang khadam gobnyan, ka jeuet nyan mantong nangko. Ya. Nyan meunyoe ka troh bak tingkat nyan tanda bakri, ka neujok beureukat lé Allah Taala keupada sidroe hamba, beureukat nyang neujok nyoe, itu adalah karamatan fid dunya. Nah, sudah. Dan yang ke-17, 18. Dan yang ke-16 adalah disengerakan baginya segala bumi. Disengerakan baginya akan segala bumi daripada darat dan laut, hingga berkehendak ia berpaling berenang, hingga berkehendak ia terbang di udara, atau air, jalan ia di atas air, atau memutuskan ia akan muka segala bumi dengan terlebih kurang daripada sesaah. Nyoe bèk taanggap droeneuh nyoe peugöt buet, teutapi nyoe peubrian nangko. Meunyoe nyoe peubrian, pane jeuet keu aneh di antara keulebihan, yaitu kira-kira jih di ureueng nyoe neubri keukuasaan, neubri keumampuan, neubri ék geukuasai adalah donya. Adakala nyang meunyangkot di darat, adakala nyang meunyangkot di laôt. Pakon jih lakot di darat nangko, ureueng meunyoe geutanyoe ka ék taatô jih, sama dengan jih payah patéh geutanyoe nangko. Meunyoe geutanyoe jiatô lé jih, sama dengan geutanyoe payah taikot jih nangko. Nyan labét nangko. Na muphom nangko? Pakon geutanyoe taikot jih? Karena jih atô geutanyoe nangko. Poh 6.30, mantong bak 30 umpang padé lhèe koh moto inan nangko. Ureueng jaga hana nangko. Tawoe jiôh nangko, pat sanyang Maghrib nangko. Teuk bak Isya nangko. Nyoe karena taingat keu jih. Sehingga meunyoe taminah, taingat keu jih, ya tu. Meunyoe ka minah, jok lôi gob nangko. Buka kah na luwa nangko. Ya. Dan hai patéh jih lé geutanyoe nangko. Pakon? Karena geutanyoe adalah jiatô lé jih. Sedangkan aulia alam adalah geuatô lé ureueng nyoe nangko. Alam jih meuhajat keu jih nangko. Geuatô alam, sama dengan kah na yum alôn nangko. Nyang na yum Allah Taala nangko. Sehingga ureueng nyang ka tingkat aulia, watèe ineuk jak jih keunoe, keudeh ka jak nangko. Ipatéh nangko. Takalon ureueng beureukat, keuneuk troh, iya keunoe. Keudeh, iplueng nangko. Tanyoe, taplueng tanyoe sitai likot nangko. Kan aku berarti ke? Eh? Nyoe kejadian meunoe neupeugah lam kitab. Kejadian baroesa 2004 nangko. Ngon tsunami baroesa nangko. Lôn tuan tanyong, takalon hana kana tanyoe himpai, ideh kejadian pula laén. Di Bireuen uroe kejadian nyan bak tu, peugah, tu, iga that air laôt. Teubiet keudeh jan. Teubiet dari dayah, dari jalan Kuala keudeh jan. Ya drop lé ureueng, baik keunan tu, kejak keudeh. Keunoe boh, keunoe ho keunoe rab beulak, ya ho keunoe barat, u timu Bireuen baru isak ié nangko. Keunoe deh teungoh. Na jarak nangko. Paléng hana troh meusipatéh pi binéh laôt ngon dayah nangko. Tolong na nangko. Deh jan. Dia kan keudeh taplueng nangko. Dia keudeh jan. Ipatéh. Itulah. Karena mungkin bisa jadi alam hana lé jiatur tanyoe nangko. Tapi droeneuh nyoe ka neubri hak lé Allah Taala, atong alam. Ka sa ngon Tuhan. Pane sa ngon Tuhan nangko. Tuhan ka tôh keudroe ka na gayue nangko. Droeneuh nyoe adalah neubri lé Allah Taala nangko. Nyan na keureut kheun, nyan gata Muhammad, Tuhan ka jiatur kamoe kon. Gata lé yue keunoe. Ha, jadi demikian pula kira-kira sifat yang mulia pada ureueng-ureueng nyang ka tingkat nyoe, yaitu makna jih nyang ka nyatakan lé Teungku adalah bumoe nyoe hana sapeue na, laôt hana sapeue na, sehingga mereka tu berkehendak terbang di udara atau berjalan di atas air. Jeuet geujak pat aneh leupah na nangko. Bubé raya kapai laôt Teungku na, pakon hana lham saboh nangko. Padahai kon peuleupeuet meuria peugah nangko. Meusoe nangko. Tacok aneuk batée binoe ban tatiek pum lhom. Nyoe ubé raya kapai hana lham pakon nangko. Tarhom aneuk batée watèe item sangkôi di nangko. Bèk sangkôi tubong nangko. Bèk heuet bah inan item. Pesawat haji padum ploh ton nangko. Reutôh ha. Na rhot nangko tajak. Oh, nyan kana meusen, kana soe peutheun. Nyan. Meunyoe nyan nyang ipeugah lé ureueng, peutheun hana rhot. Enteuk geupeugah lé Tuhan jeuet geupeupo ureueng pakon aneh. Kapai po hana aneh, ureueng po aneh nangko. Pakon pandai jeuet meunan nangko. Ipo ureueng itu ciptaan manusia, ipo kapai ciptaan Allah Taala tu pakon aneh nangko. Ilong ka patéh ureueng ék po, kapai na patéh, patéh bagai that nangko. Pane aneh bak ureueng nyoe nangko. Atau memutuskan dia akan muka segala bumi. Makna memutuskan muka bumi hana jarak dengan, adalah dengan terlipat kurang daripada sesaat. Itu adalah hana peue-peue keu mantong neupeuék lé Allah Taala, tuwiyatil ard. Hana panyang. Pakon geutanyoe bagaih troh meudan keutimbang ngon ureueng jak ngon tangen. Seb alat ngon jak nangko. Inoe taék di bandara Pintoe Weue, 45 minèt, taék inan di Blang Jruen, 40 minèt keudeh meudan. Tajak ngon tangen. Ulôn jak ngon tapak ureueng ba keubeue nyang meun 12 uroe barô troh nangko. Pakon jih bagaih troh, keu nyoe troh nangko. Na alat ngon jak nangko. Man di ureueng nyoe. Jak keudroe keuh? Padahai jak keudroe kan kapai peupo inoe keudeh nyoe. Ék jih peupo nangko. Na han ka aneh. Aneh that Allah Taala neuba nangko. Jadi makna jih, man ka troh bak tingkat neutimba lé Tuhan, nyan ka laén masalah nyoe. Nyan ka laén masalah nangko. Atoran nyang ka troh bak tingkat nyoe, meunyoe ureueng ka neugaséh lé Allah Taala, sidroe geuchik nyang hana ngon jak meupeuntoe lebu, enteuk iundang lé Presiden Jakarta, na geujak keudeh nangko. Po péng? Péng droe keuh, meungon jak keudeh hana nangko. Tapi enteuk mé keudeh keuh. Na ngon jak kan? Bèk dia pikir nyan. Meunyoe ka diundang sama dengan péng-péng kirém, risiko jitanggung rumpok-rumpok éh. Meunyoe nyoe ka diundang, dijamin lé Allah Taala, pakon teuba éh, éh duek nan nangko. That-that leubeh éh nangko. Ha. Inilah yang kira-kira tingkat ureueng nyan. Diriwayatkan orang yang bahwasanya Abu Bakar Ibnu Hasan Al-Yamani mengambil kayu dengan harimau. Ya, pakon ni? Dia cok moto kan, dia cok kayèe ngon moto kan? Dia cok batèe, cok kayèe ngon rimong nangko. Kiban ngon rimong, kon keu ngon nangko. Ngon tukang puwoe kayèe enteuk rimong. Adapun hana payah pakai barang laén, tapi ngon rimong nyang mita sama-sama asoe glé nangko. Itu nyang meunyoe tajak nyan, dua puluh meunyoe kai kap ni, plueng jih dia terus nyoe kan. Ha. Nyan paléng jeulaih nangko, pakon keu kira binatang nyan ya keu ureueng nangko, khianat nangko, hana payah uji nangko. Ha, nyang ka lheueh leupah Arab, na hana aneh nangko kan. Nyang mendapati di Arab na keuliet nangko. Hana nangko. Walaupun hana meudrap nangko, tapi hana. Tajak isé WO tu. Jak jih. Tajak isé WO nangko, nyang meubloh nyan. Dan tadrap meusigoe hana meuteumé nangko. Ka dua nyan hana geutrap, hana geujeulaih nangko. Teungku nyang meuteumé jak si Adam keudroe. Na tom pernah langsung? Kadang-kadang nyoe si Adam tajok bak gob nangko. Nyan hana si. Jak si Adam keudroe nangko. Ci jak teumpat pernah geulangang kaméng di Mina di Makkah nangko. Meusaboh hana teuloe nangko. Paloh nangko. Kaméng hana taloe, kibah hana taloe, unta hana taloe Teungku, walaupun hana meukat leumô Teungku. Dah hana. Toh jadi, nyoe tacok, mat bak ureueng linyueng pèh. Hôi nyoe, ya nyoe Teungku. Na payah jaroe awak sie, hana sapeue pih. Tu, koh Teungku, ya. Hinoe ci bèk taroh bèk lé leumô, kaméng ci bèk jaroe Teungku. Tadeungoe sie Teungku. Ha, Teungku. Pakon, ya, dah, ya, keu geutanyoe Teungku. Pakon keu meunan, jiteupeue meunan salah-salah, takot tailanya jih, tarom, talét, tapoh. Meunan tan jih jiteupeue, pakon nanggroe nyoe jih poh Teungku. Hana ya. Oke, jih meungon Teungku, ubé ôt dan ya Teungku. Ha, untuk teubuktikan nyoe meunan ngon kon, lôn tuan siuroe jak u Banda Aceh bak teumpat latihan teuntara, mata ie Teungku. Teumpat latihan teuntara. Terus keunan geupeugah lé ureueng mè lé ngon, tajak keunan Teungku, neumè aneuk kacang beuleu, keupeue Teungku? Neumè kan aneuk kacang, neumè kacang goreng beuleu Teungku. Mè aneuk kacang teubloe na 2 on. Terus keudeh bu adu Teungku. Lewat jok keu bu, jok keu bu. Item sama, nci keubi Teungku. Ka. Hana iplueng Teungku. Itu juga ya, tinjek-tinjek jaroe Teungku. Itu lé hinan dilarang mengganggu marga satwa. Tuléh di teuntara Teungku, dilarang mengganggu satwa matwa. Bèk lé tadrop tapoh, peukaru hanjeuet. Maka jiteupeue lé tanyan Teungku. Hana ya Teungku. Dia tajok, ipajoh Teungku. Nyan seb jeulaih Teungku. Oh, meunyoe ba rupanya huköm. Hai plueng Teungku. Nyan mata ie loji sigoe. Jeuet bit lam jaroe Teungku. Karena jiteupeue han tapoh. Tabalek tanyoe Teungku. Tabi breueh Teungku, iplueng manok, ka jiteupeue takeuneuk drop. Iplueng Teungku. Ha. Inilah makna yang dinyatakan oleh Teungku, yaitu na riwayat daripada puatan yang diriwayatkan yang bahwa beliau adalah melakukan cari usaha kon deungon karena biasa, tetapi adalah neucari usaha riwayat pakai rimueng keu ngon jak lauteuen Teungku. Yang ke-18, memiliki akan anak kunci bumi. Nyoe mandum agak-agak jiôh Teungku. Ha, nyang ke-18 daripada keberkatan Allah Taala itu, puatan jok memiliki adalah dalam jaroe ureueng nyan neuteupat aneuk gunci bumi. Kiban teumpat aneuk gunci bumi, putra keuneuk beukah nyan. Innal arda yarisuha ibadiyas salih. Donya nyoe adalah geucok pusaka geuteupat lé hamba-hamba Tuhan nyang saleh geuteupat Teungku. Teumpat aneuk gunci bumi Teungku, teupat teuh pulen, teupat. Teupat teuh pulan, geuteupat Teungku. Na meucéh bunoe nyoe, awak nyoe ka jiteupat cit. Jiteupat jih jak survei, teupat teuh nyan na meunyeue jih iboh inan Teungku. Ha, nyoe payah pakai alat survei. Di ureueng jih hana pakai alat sapeue pih nyoe. Inoe pulen ni, teupat ni. Peue bak geutanyoe, neupeuteupat nyan lé Tuhan, tiep uroe peubuet Teungku. Neupeuteupat nyang na aneuk batèe nyoe, nyang na giok, lam aneuk batèe nyoe, nyang na mutiara. Tiep uroe peue na buet Teungku. Hana na tinggai rumoh, keunan tamita nyang ngon tiep uroe Teungku. Ha, keu nyang peuleumah Teungku. Ha, di ureueng nyoe troh tingkat nyoe Teungku. Memiliki akan anak kunci bumi, maka sekira-kira barang yang dipalunya dengan tangannya, maka adalah baginya perbendaharaan. Peue atra nyang geukeundaki di ureueng nyan, nyan jeuet keu, beujeuet keu aneuk batèe, jeuet. Beujeuet keu pulen, jeuet. Hana ie pakri, geupèh jeuet, tadeungoe gah jameun. Hana eungkôt, tatroh jamé rumoh pakri. Tiep jeuet keu hina keu rumoh. Rhot eungkôt Teungku. Nah. Mungken hinan cit jeuet rhot eungkôt. Ha, ka mungken Teungku. Mai tanyoe, jeuet tatiek. Ya, biôh golom tadi taingat, meunyoe tatiek hinoe, meunyoe teukeunyoe tukang tiek, peue atra ka rhoh. Yôh golom tatiek, taingat ilèe Teungku. Di ureueng nyan pakon? Ya, memang ka lagèe nyoe neujok lé Allah Taala Teungku. Ha, kemudian, jika menghendaki ia akan dia dan sekira-kira barang yang dipalunya, pat mantong nyang keunong-keunong kira-kira keuheundak, neugeue, neupeuteupeue, neukheun, kakinya, pat toh nyang geubloh lé ureueng nyan, maka adalah baginya mata air. Kadang-kadang beuna ie, ha, teubiet ie. Nyoe keuramat, kon, nyoe mukjizat, kon. Jika muhtaj kepadanya, meunyoe kira-kira peureulèe ie hana pat, na, dan barang di mana tempatnya duduk, maka adalah hadir baginya di hadapannya hidangan jika mengkasad ia akan dia. Dek tamong pun debu troh Teungku. Untuk sebagai bukti na lam Quran, na Teungku. Bak watèe neuasuh lé Nabi Zakaria mak Nabiullah Musa alaihi salatu wassalam, Sayyidah Maryam. Yôh mantong ubit pakri, neuasuh droeneuh nyan lé Nabi Zakaria nyan. Neukeubah bak saboh teumpat, neusom, neukeubah. Peue atra ayat Quran, "Kullama dakhala alaihi," bèk salah, "Kullama dakhala alaihi Zakaria wajada indaha." Anten neutamong, anten neutamong, anten neutamong dalam teumpat nyan meurumpok rezeki, kana makanan, kana hidangan. Neutanyong lé Nabi Zakaria, "Pane tanyoe?" "Min indillah," jaweueb. "Tuhan that." Horot tamong? Soe nyang mé? Ha, inilah makna. Jadi sama dengan nyan ayat nyan keu salah saboh daripada tanda ayat adalah na keuramat nangku. Mak Nabi Isa kon nabi nangku. Tapi bak ureuëng biasa neupeudeuh lé Allah Taala. Tiep kali neutamong beliau, neumeurumpok makanan nyang kana di sinan. Neutanyong, "Pane?" Neujaweueb, "Min indillah." Allah kirim. Sama dengan makanan tersedia tersebut adalah inilah makna hadir baginya di hadapannya, antai peureulée troh, antai peureulée meurumpok. Keu soe neujok, soe nyang neujok nyang kehendaki lé Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ke-19 adalah menjadi penghulu ikutan orang dan beroleh kemegahan atas bab Tuhan yang mulia, maka menjadikan makhluk wasilah kepada Allah Taala dengan berkhidmat akan dia dan segera sampai kepada hajat kepada Allah Taala dengan sebab kemegahannya dan berkatnya. Ya. Lakée, lakée simpena, lakée, lakée, lakée deungon ureuëng nyan. Kesimpulan jih, nyoe ka neupeugah lé Teungku lam kitab lagée nyoe, itanyoe pih jeuet taikuti dan jeuet taturuti sesuai dengan kiban neupeugah lé kitab. Tabarruk. Nyoe geukheun adalah tabarruk deungon saboh. Tabarruk deungon sidroe ureuëng nyang jroh bak Allah Taala, huköm jih jeuet, sehingga geukheun teuk nyoe adalah wasilah. Dan nyang ke-20 adalah mustajab akan doanya itu kepada Allah Taala. Tiada memohonkan ia kepada Allah Taala akan sesuatu jua pun, melainkan menganugerahi ia akan dia. Ka neumeudoa lé uroe nyoe, Allah hana neutulak. Dan tiada memohonkan ia syafaat, maka seorang melainkan disyafaatkan akan dia oleh Allah Taala. Meunyoe ka neulakée bantu, ya Tuhanku, neubantu di jih, neubantu lé Allah Taala. Dan jikalau bersumpah ia ateueh Allah Taala, niscaya meuleupaskan Allah Taala akan sumpahnya. Demi Allah, lôn hana lôn peubuet, han keunong buet nyan ngon gobnyan. Deungon peue nyang neupeugét, deungon barang keuheundaknya, hingga bahwasanya setengah daripada mereka itu orang yang mengisyaratkan kepada jabal, niscaya hilang ia daripada tempatnya. Tunyok, bukét nyoe iplueng keudeh, bukét jih jak keunoe nangku. Kira-kira jih ngon nyan mantong. Maka tiada berkehendak ia kepada minta dengan lidah, dan jikalau terlintas dengan hatinya sesuatu, niscaya hasillah ia, tiada berkehendak ia kepada isyarat dengan tangannya. Sama dengan gerak-gerik até ureuëng nyoe ka deuh neukalon dan ka neuteupeue lé Allah Taala, maka dengan sendiri jih kiban mantong Allah akan membantu dan Allah akan mengarunia. Kesimpulan, sifeuet nyoe nyang ka teujadi adalah bak soe teujadi, bak ureuëng nyang ka lheueh na makam likot bunoe. Yaitu makam akidah nyang ka sempurna sampai troh pada tingkat makam musyahadah. Ya, nyan ka habéh nyang donya nangku. Ya. Mungkin menyimpang sikit, ya. Bagi ureuëng nyan mungkin ka troh pada tingkat nyan, katanya ureuëng tiru lagi tingkat nyan kan jeuet sikit lagi ureuëng nyan. Han jeuet. Sabab tiru hana jeuet. Peubuet han jeuet ngon tiru. Kan dalam kitab. Kan. Jadi contoh jih kalimat bak ratib tu. Apa? Ya. Kalimat la ilaha illallah. Hu. Lôn tanya bak hu. Mungkin bagi tanya banyak takheun kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi bagi ureuëng nyan kan gitu hu kan. Nya. Kan hu, huwa. Hu. Ni kan huwa, hu. Ya. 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 Di ureuëng nyan jeuet tingkat makam nyan la maujuda illallah, laén nibak Allah. Hana sapeue na pih. Laén nibak Allah hana sapeue na dalam keimanan, laén nibak Allah hana sapeue na dalam kenyataan, laén nibak Allah hana sapeue na di dalam amalan. Itanyoe dalam keyakinan laén nibak Allah hana. Lalu kemudian adalah dalam keimanan dan di dalam memang kepercayaan laén bak Allah hana. Dalam amalan mantong niko, mantong itanyoe niko. Maka itanyoe hai. Keu hana sah kalau ada pakai. Ha. Meunyoe tapakai, kon hanjeuet ngui niko. Meunyoe keu ulôn tuan baru simalam tapé. Keu bu hanjeuet, keu tapé han jadeh niko. Bahkan nyang na meutamah rugoe niko. Ha. Na, na, na nangku. Dan kira-kira payah preh nangku bék mengganggu nangku. Maah nangku, tuan peugah, hik peue cerita mantong keu nyak teucok muphom nangku. Thon nyang ka likot baroesa, puasa baroesa nangku. Puasa baroesa, lôn tuan biasa jih tiep puasa na geupeugét tapé lé ureuëng nyoe. Kon ureuëng nyoe i rumoh peugét. Na yue peugét tapé meunurot Ukuran Teungku. Na 6 aré, 7 aré, 10 aré. Kon sigoe peugöt Teungku. Keu uroe 2 puasa beuna masak 2 aré. Na jamé. Sehingga kadang-kadang keu uroe 10 puasa keudeh ka lheueh puasa nam beuna masak meudua aré teuk Teungku. Tiep uroe na masak teupeu di samping kueh biasa ni. Saboh uroe adalah lôn peugöt target masak sesuai meunurot lôn teupeu padum droe jamé ni. Siuroe leubeh jamé ni. Di luwa target, karena jamé hana geubi thèe Teungku. Ha, sama dengan meuhan teuseb. Ha, han seb nyang pajoh uroe nyoe hana lé. Ubé nyang ka puwoe han seb, pajoh lusa barô na. Tanyong, ya, cok lé. Troh keudeh, hana ipeugah pih lé ureueng nyang peugah nyoe hana gèt masak, keu lusa uroe nyoe hana lé ijok Teungku. Ha, troh keunoe ban buka keu ka hana mangat Teungku. Hanjeuet. Pakon, ipeugah pajoh hana mangat nyoe. Barô simalam bu nyan. Oh, ikat teuk. Ikat pajoh singoh hana mangat lé di sini. Mending dia dua malam nyang tinggai kan mangat, han mangat lé di. Salah watèe Teungku. Nyan saja hana lôn boh Teungku. Oh, ci ikat keu malam singoh cit. Uroe nyoe cit ka hana gèt masak, maka kon salah ureueng peugöt, salah hana watèe seb watèe lom Teungku. Oh, ban troh watèe kana dua malam, taploh teuk kon ka lheueh ideh bukan masalah laén. Nyang nyoe teutap masak Teungku. Lanjut, oke. Ha, itulah salah pakai. Meunyoe nan, ha, tajaga. Lôn na calon jeuet keu tapé, meunyoe galak watèe bèk pleuh. Meunyoe pleuh masak lé Teungku. Ha, meunyoe ka watèe pleuh, pleuh Teungku. Meunyoe masam ngon mamèh ni, deh uroe tapleuh mari Teungku. Kakai. Ha, oke, dah pakai mamèh, watèe pleuh kasih. Ha. Nyoe tapeugah dawa. Ya? Nyoe tapeugah tanya dawa. Hai, memang dawa Teungku, pakon keu jeuet dawa. Nyang biasa dawa kon menyalahi ngon pandangan. Tapeugah masak saka masen, na ureueng patéh meuteurôn Teungku? Hana. Tetapi beutayakin nyang bahwa masen dan mamèh itu adalah kon droe jih. Bisa jadi masen jeuet keu mamèh, bisa jadi mamèh jeuet keu masen. Satu. Bisa jadi mamèh han meuteumé mamèh, lagèe bisa jadi masen han meuteumé masen. Antée hana meuteumé mamèh barang mamèh, saka hana mamèh, peue rukung salah. Bisa jadi rukung salah. Tapareksa rukung pih hana salah, baru tapareksa saka hana mamèh. Ha, tapi geupeugöt lam pandangan huköm jih, ha, kira-kira keubanyakan ureueng hana akui peue geuakui bak beunda, jareueng beunda nyan mukhalafah adat. Tetapi adalah penerima jih hana lom cukup syarat. Ha, lam dalail khairat, ha, dalail khairat ka meunan tuléh Teungku. Peue tuléh Teungku? Ha. Qad tunkirul ainu dau'a syamsi min ramadin. Wa yunkirul fahmu ta'mal ma'i min saqami. Nyan kasidah dalail khairat Teungku. Padit naleueng mata nyang han jiakui na mata uroe, kiban reudôk uroe nyoe Teungku. Tapi keu reudôk min ramad, mata sakét Teungku. Peugah dah hana deuh Teungku. Wa yunkirul fahmu, jiingkar lé mulut, rukung, han jiakui. Peue atra nyang han jiakui mamèh adalah min saqam, demam gobnyan Teungku. Maka hana tanyum bu Teungku. Hana nyoe rukok, bak ureueng piep rukok. Salah rukok, peue salah rukung Teungku. Salah rukung, singoh ban ka puléh. Rukok that pakri. Nyang rukok nyan hana nyium uroe sakét, keubah nyan bèk keubah boh Teungku. Tiga Jumaat baca, oh nyoe kana ka gèt lom. Peue rukok nyan ka barô ayah, peue rukung droe ka puléh. Rukung ka puléh, rukok-rukok that Teungku. Itulah makna jih. Jadi, ente ka hana nyium rukok, bèk tabah. Lôn takot rukung sakét, ente ka puléh rukung. Ka nyium, nyium nyoe na rukung peuubat Teungku. Makam huwa-huwa nyoe, nyoe, tapi kon makanan geutanyoe. Pakon? Karena makam geutanyoe adalah makam mantong di miyueb that. Makam ureueng nyoe makam ka troh watèe. Makam troh watèe pakri, kon troh siuroe, meunyoe troh siuroe hanjeuet Teungku. Troh hana geurasa. Meunyoe troh siuroe lagèe kira-kira jih, di ureueng nyan kira-kira jeuet, pakon ilôn teuma hanjeuet, hanjeuet kana siuroe troh. Item muphom Teungku. Bak labu ubé keuteut, boh ubé rayah, na putôh bak Teungku. Hana Teungku. Sikoh sigoe Teungku. Thub teukoh. Cok taloe gantung balek, item bak. Bak sot tagantung, item bak. Pakon? Ka sigoe rayeuk nangku. Meunoe ka rayeuk cucu na ithèe lé bak nangku. Ha, nyoe ka sigoe rayeuk. Bèk lé nyoe bak kadang-kadang panteue-panteue patah kan? Karena ka meusigoe nangku. Ha, nyan keubah nyang biasa nangku. Ha. Meunyoe phon bukan siuroe sineuk dan leumo, ndak ubé leumo biasa, beuh nangku. Man bai peugah latihan malam mo jeuet buet, meuiku meugerak nangku. Ya ke? Ya. Sidroe ureueng nyang geujak haji nyan, keuneuk ba mak geuh. Keuneuk ba mak geuh, mak geuh sakét, nangku lam kitab tuléh nangku. Na até keuneuk ba mak geuh nyan. Sigohlom geuba mak geuh haji pakri. Jak gobnyan ék mak sakét, keuneuk mé pakri. Geupeugah latihan aneuk leumo phon nangku. Gulam, geugulam, geugulam, gulam aneuk leumo. Nyan buet tiep uroe gulam aneuk leumo nangku. Ka ék geumé aneuk leumo, ka jeuet tajak teuh nyoe mak. Geukok, dingko teuh mak geuh deh. Mama aneuk leumo ék geukok, mak meukira tan nangku. Po keuh nyoe ka lheueh tugaih lôn mak. Man kana deumi lôn gulam droeneuh inoe lam Makkah, lam Ka'bah ék, ha ék lôn gulam nangku. Lôn latih dilèe bak mé aneuk leumo pat nangku. Nyan nyang lam kitab inan nangku. Ya. Kasihan ke? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina wa limasyaikhina birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.